Сата бич стоял хана виде цебено ودوار أربو ياتي درسوان تأحد виде كده حال شاب باش Da, وقت da, يصير da. شو يعني حسس كوكيرتو ستيما دي ميتشاوال وقيم Ты-то كده сейчас يا أخو быстренько вычислит, да, он сократил 4 я цель, да, цель. Вера, егоцерш мою ценешь, арбой, 800 лет назад. Между первый день до царя, мауир, он чуен, хило, зантхо вацар, зантхо уша бош. Вы лейш хили, тейпан мило, зантхо мишахил, а он все бардиан, зантхо мишел худуэльш. Сидеть начал. А зантхо вацар, лейш лили, ни ночь. Наоборот, حبحكم بود بحكم بو ليش خسالتي بنا خسالتي بولد بوش ويدول حبوش لا نوشي بوشي إيش دعسلوش يجيوش تياجيش بوش لا يوش دعال بولي ترشاش يزش مدوي نو غاسك يزش مدوي شنجر حبو это условие ставит халушен شيء سالتي بويد بول سالتي халу دعسلوش دعال بولي от этих офицерия этого бойд бяхтел мабуиш وزع свободный нах буца сага изаца о представить день там бы бахком был салти болда был дивайдол чабошиль دوك لوتي ونوع انت عاشق وين كيخصبوا كوش كيخصبوا لي بوش صدر شوك وين اختي بوش يعني офицер انت بلوتر полякш был долчам даже есть военноведы но всегда полякш машемил урша съебуль на нашу сторону съебуль полякш ма будет всегда انت بيتشش الحهاديريز تهنا son خيز بالابيش بوابيش لاكوش بويناخ اما نسقى لي يتشي يومش بوكا لي واشتاف نوش خيانا شيوكي العوي شوفي دعبو تيمتن بوها بوغي كلنش بالبوشت واخا متجون بزنس كاجويز اشتوق وهراخا جيا ملاخا جو اكشاش حقوقش مميش بيتصل حالة يحكي يحكي نوالوش موت صدر يتصاب دولش دول صار شيء يفتح كل شوية باش بارجون شوار يفتح تانجو دي وقداش وقنا ودي وقداش يحكي دعوش جو وريتنا خلص دقنا يقين بيت شوية شايل مرات ويش سنة تليلنا وتعربوش صار ليلة طبعا مش كاش ну вот и да пишный заводишь кашасаном цалилина тик паспорт шхадо гычу бухш бисан чу бухш дина эребо бо больше хизяш ма будет всегда инца ма будет серис Дербенте, а вообще был рынок хуис, рынок рыботорговли в Дербенте в свое время. Чубях кончается организовать. تعال يرسيتش هو شخص وكي دربا بريت كل شهور تاع شهور والله يقتل باش حوش تدخل على الزابي خبرش تيترسون يقتل مش تربيت شو الخات بيتش خزا خز حق لازم إلى если я бич, то ваши чечены, которые ездили к нам на стройки, тоже бичи, что ли, реально? Федор Белович, конторы. Сам ведь нагадышим, там, минут два. И Ашишта украшен стене дадму шулая, ногти. Танас дицерсу, жимоша,
تناشش حد إن خدوق ديتش روش بريتك قدين بريتك شبات إيش كروش صوو كروش سيدوش بو صدات يوخ داي ناني يوخ إيش وشي يو постоянно охота вычишь там кираши крадок хавош и охота домой кан иштан يو يلير بوتيا تير так из дайвелна из я дайвелн ши укрешин штини я саки шикер далчу хацел я бода аш нас алакш твой ю аяла айцун деши шмичан бо аш тун цартин дайвахкан аш юши вообще засидошься главой так короче шать тажиму на бина халвот если то время хала эхна يو دش حسد عامة شيء كانت ناني دي دش تعريجن بو да короче ну يو حلقات по-любому دي خوش لك كانت ناني شيء так что буду говорить كانت نانسي صدق уж лить на вир бо вина боре на это здесь просто еще дальний предки вас есть ну просто украшить да бог так что где Це Бога и бронзовый век яц. Сержение уж тяцигаться. Раскопки, на шиншера раскопки, на цель. Полных 2 года делали раскопки, и кундаян церцигар. С карты, схемы, то царь Болбешел, как Холмсон, меткюк там, закрытый лес. Тут я рывукун до ашбол меткец. Всегда был уже случай опасности. Натяжные мосты там были, 2 моста, что ли, там натяжных были. تعطيك كاتشين دابوش تسميتي بولبش ميتي ديابوش يجا схем شو تيجا бронзовый век тига язиную тига описанную ега тига тоже ега могил раскопать на царь тига шайню аль калиня ге тига раскапываешь то чурегум шнамай анцарь тига как раз раскапывать фундешла سير طبعا هم شات بشي ومشي تام يري وجي تام خو تا вот зверь шсан то выливатин бронза выливатин деши серебра выливатин هم шат и шер шат сига раскапывать да моя не царь сига они полностью забрали сига вот цадахли 56-й 57-й 57 году это да разрешение и вот они там 2 года выкапывали сейчас я здесь смотрю сига Москва, да моя аниция, там его цен. А Хасан Бакаев, историк, дивишься на историческом факультете, он описывает сейчас, ну, сладил лекции, сейчас одно время, Чонг Шхли, каждую неделю там у него лекция была. Я слушал, смотря, очкой Мартан, поворот, тяцет, Бакинкельгер. Сигнал с левой стороны на углу, курган не работает, и раскапывать, шейн, садишь юмш, шейн, кори не работает, садишь юмш. Фотоаппаратов ничего не было. А дешевым коренчикам нужно было, говорит, сообщать сразу КГБ, телефон твой. Говорит, телефон твой, он тебе говорит, أنا записываться دي شوياتي على دايا عربوي دشيهم شو يقر هيك حاخج أذكر كان شوف شار كرينا شيش زي سوات دقيق شاجر دقيق مدة دقيق شاجر صار دايا عارف что так было поставлено если археологи раскапывают нашли должны были сообщать КГБ дешевым шла. Иш такой дауш беш, иш барбогер. Они забирали, говорит, и султя, говорит, ничего не ушли, говорит, сага, я что просто я успел, говорит, зарисовать. Иш ты себе раскоп пешил несколько лет, там, пока учился, там, занимался этими раскопками. И за юком, курган, сейчас курганы там, от курган, сейчас раскоп, сейчас описывают себя.
Курган что да бог шмагали, там гора, там ты можешь хлеб сделать. А куза, это ровно мягкий, ты не делаешь хлеб лучше, да, тянутся, а кибочка, что времена не было. Кирпичей не было, а камни таскать с горы, это накладно получается. Поэтому делали просто, да, и курган, и насыпать, и там, курган, что да бог, шайшай пана, бац, например. Шайшай, курган, случай, тердук сега, и там укладывали там этих людей, там складывали. Если кому интересно, можешь посмотреть, и сон электриши, что чукисан. Бакаеви, тебя можно послушать, можно их. Она хачуер, хачуралам из грузуля бумятся, да. Да, Муса, чукисан. ну, Леха Иванович Хрисовец, Муса Багаев был, что же историк, археолог, сильнейший специалист, я в масях книга лицом цау, что книги ирсацу. Шо дик зарисовку, что он штига Карин галал, даши ек мощнейший археолог вуза 1941 года, что ли, штик Хантах. Сагулец, это волшу мацу. Зиуч, Сун цахеза, но му бара. Муса Багаев. Согласен, хажа руса, книжка, что на и эти. Архивы, вагна хажа руса сега. Интернет, что электронного вида и массу ассоциаций. Что книги что есть. Шувина говорится, цуна проскакивает, гирян, да. Шу давуш мохиллабо, да, шубо, да, гдуйцун. Пробиваться, мадуэш, ногти, цавельч, ногти, ву, соал, и азады. Я хазам хазцу уж вага способ дотыш. Оли, что ли ты, Оли, Не, хецом не, хат. не, that's он не так действует. Сажим шан слоца обладал. Ишь, that's евро, Бусу доллар, Сажим. бумбаш, ватер, нормально, да, листел. Бусу бумбаш, ночью бац, постоянно заметьте на костол. Именно в ночи дешти некшак, слышь, арбой халыбы, слышь. Ищется понять, что и Я хидейша хажу цан. Сажим раскрутить. Туда где не сюда. Как замасу, а вот обед. Ушла канал, да и тогда царь. Цан ойли, я на угол второй кончить. Ну, царь чаты. Интересный пассажир. Ворон. Киего. Это вот первый цель, Алек, да, цель. Я говорит, да, вы сережаш ем бор, да. И сразу при первый признак юшадец, а ногти вот. Представь, один уйрана салтеш самобян сельсовете, да, кое-как, сегри, да, биген, маккинаш, бас, мужиков туда на площадь, да, биген. Да потом этим женщинам дали там всегда, да, хагулабин, церковь Махаевич, Мацарели, эти, а им дали команду там, полчаса, 20 минут, уже некоторые и 15 минут давали, что это его хуми, что бюнюэль на гибе, хаится еще, да, мы бусигар. Вот так, хума хаец, даже сплиты, даже описывать дешь, мазу сега. Сюле хабален, чайна чуряч, чайна цемети, чуа, сюль, хуй, на плите стояла там кастрюля горячая, еда бог.
уже заранее лего подготовлены мотоцикл. И штабиган был нахо, говорит, всем ялху, цехаи, ерхаи. Мичерха, первый беш погибали, получается, старики, кто до информацию должен передать. И погибали маленькие дети. Первый Беллеш Ишмабуй, кому должны они были передавать эту информацию, эти старики. Ялх валидает эльшхачьяни, там, эш бичму, это 100%. Тут я давала потом, что ногти, или там, проскакивала до цельмена. А ногти муа цельмена. Цельшая хайт сметти. Ногти цельшхала эльшина. Ша, хунда идти, ерхилды, вашхилды. Это артисты. Свою школу волшинца учитель Вортхаш, чен традиция из возбошта. Вит Вульвич, что Янс, وين عربوت هي قدعة نوخشي ترشو قيسنا قدعة سنو عربوت ترشو شوركش أو طبعا دين عربو دين ليلين بوي هذه وجه بوشين سقيط صفا ملت نوخشي تبويس. Да, это сразу выдает их. Значит, она, я теперь вяхан вац. Он остался, теперь должен. Он окна что, куда бисан хербу НКВДшники. Писываешь, мы на центральной площади, яш, ега и тяптер, все даш. То кинжалы, это все они воровали, часть воровали, самый такой. Офицеры разбирали. Сейчас описываешь, мадуис. Некоторые попадали туда, сдавать ешь, в царь музей, да, я ешь, умшец, и уми, там, старинные умши, там, и там, шейк вытрушенный, и сабли, кинжалы, там, эти, они воровать, ешь, лучше, гина царь воровать, своровали, и что, всегда я анцар, всегда. А и тяп, и книжка, что тяп, хуй, тяп, что, в серебре, там, или золоте, там, обрамление, что там, хазнашьяс, дикнаши, там, и яптерш. Ишь, ну как, книги были там, дописывать, дешка, дека, в рукописной, я записывал, что история. Ишь, что выбирать, часть они в музей сдали, часть разобрать. И нашли, кто у верхушки там сидел, разобрали себе там, часть армета, вот дельные, лоды, там, дордыни, они стояли до весны. Весной их сжигать начали. Там ядешь моду, там целый месяц, говорит, стоял смрад, и сырая бумага там получается, и цунах, и хожьяц по городу, стелился больше. Так сейчас описывал дешь моду, видно, я, вот он стоял, уйзи, там, хаи, там, и бог шуйсак, значит, НКВДшники, тялою, сюли, что тялою. Эрбе, амбаси, да, мети, я. Войцан эрбе, часть всегда мобилизница, тоже или там просто мотбет беш вообще. Это сам виш могли, что сега хулил до худохаш. А вообще цадова тогда эльва, цадахка тогда эльва, вообще в них и мыслях там не было. Вечное поселение, можно было. Солидарность, это может собрание, купить бужри, губин, адыгишеш бар, yok yazudri bir şey, haberin var, kadayna, kara, jim, как вот он, мечер, я har kadayde, таких самых декораций, я, лучше зала, мечер, ходу, сахом лучше, надо очень шбох, лидер, то. Стук дисок из табяка накачка, ну, в степи, говорит, бяган, говорит, дали кирки и лопаты, дали шайно, тюрш, я, говорит, она тину шваца, она поселится, на голой степи, половина вымерла там. Первые 2 года сега, дух было бар, тетка с дютер, отец и мамаши, это дитер, дейш дютер, творится. دي داس دي نانا شدين بس وينشان تو شراب دلش
Абуйлыш, цадяхкандуш. Нейм, да, зажиточный он был. Цута хабалин был, салташ, видать, он там пчелами занимался, он так. Мед, каек, сан. Мы там шайнюшек, чувак, ячешек, а вот я шмагали там. И офицер этот его предупредил Эрдуорду, что сани кумаал, шейхумят кечиел. Ниш положение, ниш дисам, нисам, да успел там, что сельсовет Хаврада беган, всех мужиков туда забрали, мужское население, а зудри уже шакетчик, лактеру мясо, и там, и не препятствовали эти офицеры, мясо, видите, там, бях боч, табик шбует, один умадоч. Нормально, не сверчен, пердук, саадам не догдуш. И предупредил, они успели с собой хайется, как машинку там, даже до чарх яц и захайец. Хиян хилак, сега чарх, юрш ценах, говорит, был деш, где там дома, тудаш выживали, говорит. Отец Сиаворнаш, он тоже его там предупредил, офицер Эрдуорду, что видно, что он кетчуэл, да, сальнику мало. Я деши ума, он закопал, так, бежнаш хажван, цыган закопал. Цабях кончен. Цукерта, цукерта, сельсовет наш лыж. Ништя ахча делюш, все равно юаш, да, набьешь лыж, ахча выкупите первый абях наш, там выкупите на цело. Что? Шеш халбятен был тинош, да, дин был тинош, дых тинош, дали сорт пошел, дин нормально, квадратный сорт пошел. 20 на 20 где-то, видишь, Сожиморша, я там лазил. Халин, видишь, как двухкомнатные квартиры, Халин. Вообще там кухня и 2 комнаты были. Видишь, ви экантон, ин Халин, да? Когда с нас дитер so уже штадик, что вообще кеги да было 7-8 лет. Много состанца воду северный Казахстан. Алдук было барбала бел кер уапышта. Вот я юкшиш. Наука добелшин, просто штабелями, как шпалы, говорит, Один укладывать, горбин. за Акачкан мелбель первый финшера, дух бельбарцига. Представь, не, ям швыка потина, ям на шва. Укрыться динацу метя и год до лета, до весны продержались, а потом луот дождь шандега и хищу, ахши, чудесные там грязь. О, халхани амбары, первый финшера. Девиши семья там, соседние вот метки сан юртаду и точку из, допустим, цигардо дия юрта, родственник был чувак, комендант, разрешение целушал, сразу 5 лет давали. 5 лет до на каторгу отправляли, в тюрьму отправляли. Цик и что, пока его не было, саметя это больше, саметя кирпя, он аж тик банчен. Девиш, масварца, 5 дайнали дельхилла, деваши, деваши, зуди, ишкели, а ди бера дельхилла, 5 получается, я динисен хиллер, жимай. Вот и хаялеш хабях, сигара, жда бяха. И не спел, как раз баран худох, модох, аж баранчи, она сонгш, лабель. Тифа много там болело людей. Тифи, там щелбели, мацали,
где-то, начиная где-то с 12 до 15-16 лет, вы вообще выжатые, да, говорит, царь, ахоли, там, она белая, там, совхозе, колхозе, там, ведь, бежен урсак, там, и раскидать масона, рабочан, да, кого там есть, там, аж бешбат уха. Раскидать за ночь, дадахти, что бары, жильца, они как халур дочь. Изи, там, делать, амбаршан, рюкзакой, и острица, саума хильч дас керич. Дрель садна яса силода, что у меня ручной. Тинцан рюкзакой из говорит халаид лербо амбарец. Сик проползти до под низ рюкзак, и цмета и зерно от рюкол. Ходок штекши. Набрать то этих затычек домой, завоткнуть и выживать. Барса первые 2 года. Ханту 10 лет, даже уотербо. По 12 церчаешь зубри. Ну, второй, третий, дальше. Шара. Маслобойный. Это завод бар, сега душеш болга бар, да. Ну, ногче зубри бар, сега основном. Yok o skert kelhol ta jim dekkan ordu bakar ta orcholu tatsuox şey beirşli asiha box da ya işyat var ya yok şu yezmih da absolut çöta ta bet koswak ya ha bo ve otson hoşt yok nekış ha yok tu çu detta dutti o detten sen da du şeş box da es liç da dolson ta çok bal hayır şeş var короче, что Хаиза Дурбо, лучше это баршиш бар, он сразу будет бар, ну ген, лучше ты позбой бар. Только холби hadul, шиберш, штиошеш бог, титер кадас, титер кадайнас, титер када эмалдуч. И лучше это оттуда не бар, исчез шень бог, что палбар. То бар я гишеш бог, что я. Безусловно, стачер. Elmegadol sade ishe shi washe ja belüş agona dışa dukbarkuş sarbiç jumstel güç ладиоростел Смета идет, 50% населения себя. Ну, это вместе геноцид. Вот геноцид, чистый геноцид мы себя и выселение это тебя с одного места взяли, переместили в другое место. Так, жилье гумаир. И мы так себя чистый геноцид мы себя устроить. Богучен 460 километров шабыт. Yok цигар хаберкач, кость что цигар беркач 415-420 тысяч человек приехало. Это с учетом потерь, так, и расчет Эмирос, да, где-то да, до 50% халатия. Он даже вот прирост, халил прирост, где-то 3-3,5%. Ермоция, что прирост вообще уршера. Из-за ясно тебя, прирост ясно, а там не учитывают то, что где-то 40-50 тысяч войдовчев армии Абеган Махали в армии находились. Так, в 44 году с фронтов снимать беж. И выселять отдельно Бенмабуй. Правильно? И что учет Бамбати, что от Эйрбоша наш будет список YouTube Бамбатиш. И выселять беж с фронтов отправляли в Казахстан. И это тоже как прирост Леоны получается. Там 40 магритан тысяч Динвиса на тот момент. Пускай 20, половина Бельхалита, половина 20 тысяч. Такой счетик выслать мобильники.
3% улрост, да, вот общего количества. Не было снега, я реально прироста там нету никакого. Сунгуша Не, мясо. Бог очень, примерно 450 тысяч был, и в цигаре, кое-что цигара, хабях 415 тысяч, 420 тысяч хабях цигар. А должно было быть 650-700 тысяч, такое вчера. Ой, марка ачхен, мацалца ловой ногчи. Я ркич мах шкасан цангар шкабаш отцу халат бешца хала, особенно в 20 веке. Пенициллин умай ояль шхайна, что медицина юлш. Юл ликхала, научу совет айдла, резиня. Юл кума, дикли вашел бейрша, хульшала, лахар. Я ворх, барх бейр хульшала, звезда. Да, который расчет тенилась, Хашуан, Душу. он Российский империя лучше, Бивинцуган имел перепись населения, что они, сайт конечно, российский, статистические данные, сега количественное соотношение Нохчи и Алвай неизменно Арвайна и Гахалтон добавился 1 к 4. Средний, усредненный, 1 к 4 мир. Значит, Алвай и Нохчи примерно. То она очень тому 1 к 3 хаяли. Новый. И что расчет? А у нас Дебор Адам почти цатерду, Алвай Нохчи. Махка почти аж до цатерги ушло. С тому, что очень тому, что он изумил. Наверное, моца бина. Нет, бина 300 тысяч населения. Имя где-то 25-30 тысяч. По тюрьмам чубяхан, сега БН. То соответственно ваш вяз биками яхча сабахан дакан يوعى شباكن هذا بيت الدين ثاني دين مدوي تاع شوتو عن الدين دات عدويش مدوي таع чашис. Мы уже выиграли, уже не будем больше. Наши не будут там уже погибать, они уже будут с друг другом воевать, Бог. Я что такое самолет, иди. ну и ваха бежи вы حرب دولار شحتشوت عن بورس صباحا داقة بس Им чудес. Цыган, Ердон, с Украины. Уголтина, Элис. Жеха дубов. Что хочешь, мабуйсик? Ашка, алаб. Мелбар, Кадыров, если бой там будет, эти легко собрать по безбу, охватить. Или чем-то тысяч, да, бой там бог, хватит. Just або машина, да, легкие по улицам, на легковых машинах ездите, хватает, ходить, баца, 96 августа соцсетью 97 году последний арбелор месяц. Если вы до халк будешь, что режим хайк олдош, да,
Америка طبعا زي курс битен. Под крыло ластство. Американский база чуя вахет. Свой омет тахардас, омет захардар, омет. Плохо, посредник шхильпун юкайл, да, с Англии хотя бы, Америка юкози не ар. Да, Потянуть Америка. посредник. Америка смуе, Саудовская Аравия, сега масчанаса баш, Biz doğru sama duk azu diyersen. да. شو يعني إيش؟ بقطع О, بصر ابشين ما يبصر باز هاي وان كلها نرمالنا دبو في проблем Вот и что гарантами выступит, и это он юкайл, да, договор, да, и посредник шильт он юкайл. Шаты больше бац, больше бор, больше там, вот это он эле ара. Вот кич мало, Маргарет Тэтчер готова была 2 миллиарда фунтов стерлингов, где-то 3 миллиарда, да, он вкладывает, да, обучать молодежь, да, я это сега, диша, на хабаке, да, по всем профилям специально сейчас. Года кич хилаешь, мне отказаться от Махавиан, Россия сказала, отдаст деньги. И содержал по единиара, Словения, я имели возможность. Была это возможность. Американцы готовы были, конгрессмены, там, сенаторы были, в ушах там обсудить. Да, он всегда мусульманский, какой-то конгресс, всегда он, мусульманский конгресс, всегда он, речь толкнуть Махавиан. Сердце ушах есть. Audokilla Berizendis mehteit Россия. Вот юха ее сейчас я агент тут юха сон бланга хеллатин закая юха закая шай саги сон бланга я агент тут. Халатсан даже Кутаев сон юха на дуй. Я чавали я дахай ну авиган. Мет ермову Ельцин список ее язин договор подписывать деша мирный договор подписывать. Кого нужно приложение к договору, кого нужно амнистировать. Список югахил мауэр глобал ще куратор лобов глобал Советский Союз вершен шадо зам премьера Туркмении он там говорит я был там может а журналистом дюч мауэр хороший русский наш бой бацан дождер на гере хуерца журналистом дюч мауэр а сега хил сега вице-премьером у меня был я работал Лобов, вообще, говорит, с Лобовым работал. Вот это куратор у него был Лобов. И он бахет на Байчуан. Один из тех, которые там, и он байт бог, он из, я куратор, он там, в Туркменистан его послали по промышленности, заместитель, вице-премьера он там где-то, зам премьер-министру там, Цунзам, первый зам Муя Мило там, а этот был у него помощник, его заместителем был, вице-премьером. Зеркус. Ах, чаквеш, лево, с Москвы, Ханя, хуш вокон, хуш хаттацаваш, вокон. Москва, да, шубока, юг, ацун, хуш атнаш. И же хуша, 15 лет, деш, хуша, чуть-чуть, аж лево, мою верно, крендель. Ша Москва, да, договор подписан, да, ветшая, и Богдан Катила, албо его заязы, цан ürшедден лел вон цига. Куда вон цига и улохтила. Цан он бинаур, лел албо его заязы, молодцу. Козел. Цан ürшек деш. Чу массовитаница, мети, охрана, Ельцина его даже договор подписывал дешен. Яндербиев, цаны. Чуютен мала цига. Pakistan da ile qasi. Засветился на камеру там и охтил. Козел. а? Да, Бауэр. За шустро, шо? Да.
И Цани Борис. Короче, Шибаталю. Шибаталю. До Назови, Ерса, до Донецкий, твой Луганский, Ери, Скерцига, Вождона. Дудаева, Джахара Дудаева, Ери, Шейха Мансура, Шибаталя, реакция. И в 15 году, да, начало 15 года, да, Чубахан был. Небольшого роста ушел, шустрого. Вин Васер. Да, хорошо. Амилюсь, хорошо. И вообще против ваххабистов Воронеж. Перу добавился. Второе движение Елча Воронеж против ваххабизма. То, что засон. Укан юка вахэш чурба иса. Абеш пастох док умары моат ваххабист. Шуна перестал движение школа. Я барая хайцы царствами. Я ваххабист хлаказа. وين يقول يوصل والله شو انترنت اسم بوشا بيقتر هو خبيش Да. Я док шел чавала. Я устажим халаван я башты цхала. Удавар нича. С Швеции, Швейцарии добавкаш. Значит, Муслима ты тиговар. считаешь, Аллаха нету, да, получается? Ты так считаешь? В Швейцария. смысле Аллаха нет? Ну, ты же его самозванцем называешь, по Ну, твоим Аллах, Так словам. сносом Швейцария. так. Аллах там Коран. Придумал. Швеция, Швеция. сказал, Эльбон. Да, и Бэтмен там знаешь, бывает. как Брат, тебе что он нужно с севера удивиться, примерно, да? И э, ты завтра умрешь. Швеция. Теперь Швеция один и- каждый умрет. Да, Ты да. этого Ничего не не боюсь, боишься? я ничего не боюсь. Сачо, видишь, так Льве- как добавите И там, Украина значит, реально в Аллах 15 году. существует. Ты что, арбошишь? Мир Иса. Я процитирую заявление армянской полиции. 19 октября в оперативный центр полиции Танковый прорыв Москвы венчается, сега. Вот сообщил, что как в одной раз. из сдаваемых Стан делал От боль вас себе. я Бомбеж, услышала, сега. что нашли погибшую. Луганская область, я тебя. Да. В 15 году, Дори, развивались события в последние по-моему, дни. в 15 году, Дори, Где-то. Ну, я эту рыжий, грузинский ногчи ценор, баркуш, рыжий шорку. Игорь Бабара, под командованием Аша Ахмед Ашаоли Синспор. Филиал Аль-Каиды Суданом. Отколоться не мог царь от Аль-Каиды. Вот Шпац, Лабек Шпац, Украины. Именно президент из командования Вахова Шпукон. Хорошо, Исаак, Вот. Слышу.
وديست شو موكش عايش شو ديلا شو دمل شو دو الجروب هو عاوز شو يقول شيء وشيء آخر ويش شو تا دقع تا هم دول شيء شو تا هم آلات شيء يعني أكشن بس تا يوتش هذا خوتش قتير so بس as das دقة as دوتش دقة بس ده أختي لا أختي كرت تا خيار وليش Чисто ногти бац, свободно ногти бококша, каньониш. Ритмо кито кити, меш ногти бок, мукаям. ديل ده مالش نوش بو كدو ما Та тему бацан, датсан тхоца, ну, он кайт бон, ca ума датсан. Амир да дон тхо. ديل تعملوا يا مويا ده تعملوا يطوان بلوش يطوان بيش ده صون نقص ساعة تتعاو دوتش خوتش und adult شوف ترى ده داتي Та сокам, مالش ca نوش sonet, no, sofran, ca uše. Цена юро, цена хербокуша. Америка, Австралия, разные места, Бог, Да, Южная да. Америка, Африка. Америка, Австралия, Новая Зеландия. Разные, мас смета бокуш. Хажар телефон, о, дик умае. Омече мета хучала. Даки, таки, тел. ديلا ياك ما بيلا يقول واحد ديلا ديكو ما معايا تليفون ولا يخ أنا ما نير خاصيتهم ديلا ياتو بوالشو أدي تودي توكشواتا وصلنا تعال بشتيم شو تاتون دات وبشي هالجروب وضع شو دي تودي تا ياقي إيشوش موت ياقي لوجوي ماش نوخشو مدوي دوي Радио Машу, نوكشل دوت بتوع نوكشل ويستوى أوكس بيحكوا بيلا Асма, радио Машу, Лукор, групп. Ногти радио Машу. إيش تانتي إتام تام ويستخلش يعني جوردك تلوصون أخشور والشوف تقدرك إذا توك تانتي ويستخلش مرئي تكشواتو إيش تانا راديو مرشو إتشو حولا يا ذات إيش تخزن الفيديو بحوش لاتشا إيش تخوشاش حد إقاش ورصد أخذات شو قاش تو مش قاش كوش إيش تا بيلقود وقت شورك بقدر سيغ دالي ذات Отцау Боря. تا يا شو دون Россия, Россия да? أوكسو ده Дик, خدا أوكسو вот, дик связь моя, обычно Россия. Говорит о связи с Богом. والله يا ما أخذ قاعد تهوي وفين وتوين بوش سام شقي بي أدرس خويش يوتيوب شو أنا عن إلى توي شوطة أو تليجرام شو عاد من إشترسان ساعات توم خلش تليجرام ليه لا لا يقرأ بو شات يا تخزق تر حالتي تين وبو يعني وص حالتين كان إيش تقو شو عايز تخلش خزق حقوزيش ما نخش نور Минчен дик хэшво. Круглосуточно, и она подписаться, я чувичан. Разные темы шурум кучаев, я определенные темы ясно. А чуен собой захатер, да чуда лучше, ответ там, и тем развития, и тем ладуш развивать он. Din dyrt igen, tjuvinig, din dit rättstrykt, synd, dina dyrt kutwa, din dyrt bästbolon kutwa. Да, Ну, политики, хотел хотят политики со столько, ну,
Только Том могли, но Том цибиться, ну что. Не хилдул хумша дюц хузашен хучу дац. Цаула там вырушил вес. خاتم Лишнего. أيضا Лишнего مش مضيت. أصلا تا بروست خواتشي بوات ستاهم ذات تا بروست يدوت ياش مداس أيضا ميونك كل دي قو يرسيغاتا يقلق وير بريزيدومي برلامنتي وجوير زعونات داخ شو ميونك كل يدي الغيرشو Шумим парламентская республика. Уля, это Чеченская республика Ичкерия. Конституция 92 года. очень массу сомнений даваться. Это шеф баться, ну что. А просто мнение, а это самоизоляция. Вообще бонус. Куча в основном там люди, которые там стоят на Конституции 1992 года. Спорить еще больше, без школы там разные здесь. В 93 году оппозиция лишь буквально чубош. Америка, Макс Бог, он и идеи поддерживает ешь. Но сейчас он, сейчас эдел дорогой, что داخ 92 год и дах 2000 год дах хитсан яри 2002 яри хуяри ваш хитсан бошек незаконный. незаконно хитсан Хейтсон бошек, незаконный. Ю. ах Иговси Яндербиси. Идиговси Яндербиси в 96 году Эскер Адалазош подлоги на тебя. Комик отцова статья 6. Первая, вторая статья 6 Конституции. Сега подмена и на царь. Комик отпишет тебя. Менять ешен. Царь отцова подлоги на. Тут я дадволдер, дадведок, 2002 года, не замбол, ишь ты подлоги надан дует. Все незаконное. Каме Кастан, да, Конституция принимал год. Царь Катаца в 96 году Эскер Чуадул Ш, царь Шеш, Идиговси, Яндербиевси, пали на себя. Суд, дадведок это считается как незаконное, да, дадведок дует суд я надан дует. Масхадовик до освегда ходишь, исламский почал, чисто исламский почал, там бож. Подлогин ша выбрать в этой шлир шориз, шиокцарельшен и палби давану из. иди говор Идиго, Цурена, парламент, пол бешяс в 96 году. В 93 году парламент был до Жохарса парламент разогнать на опционах там, как да я, конечно, когда он узнал, что там и Россия тянет, что такое, аж будешь парламентарий, Бацхама, Хеня, свой парламент, как бы распустил этот парламент. Сега ца парламент, я царь, Идешен, Идиго, Цурена, ца председатель, вот, Кочувиан за камел да воля, что мешкачется, уж хадица тоже им мартан дяшаши, ца бимпал бац, в Европе, а что Идиго, вот, ша выбрать вин. Кворум, я цыган, список, говорит, кто был там, голосовал, кто там, Жохарвац на тот момент, подлогин, депутат, типа зарплат, за прошедшее время отболся Бенхена, и задолженность дал Хака и концига по $3000 делается. Так, список, говорит, список, говорит, кто как голосовал, Бишен, но до кворума не было. Хагул Бобош, бисом по домам ездили, собирали людей, парламентариев, бац, свозить беш, урус мартаня, подлоги на царь.
Они не имели права, парламент не имел права. Так вкратце объясняю, да, он это делать. Цюнкера, да, это не в его руках было всенародное голосование. Статья сейчас, виш, еш там, мюльшбар депутат, мюльшбар, виш хабош, бац, фамилия хаош, яц, кто как голосовал, хаже и сейчас. Киеш, дайга бош, ега киеш, шега думош, лигершу и дигал. И киеш, мешадуач, виш дайга бош, от маск шеч. Миш положение тебя. أخبركم بالله حقيقة عايز توقع في باونس تاقشاد اللي هم ليال تشاينا اتوان بول تشاينا اليوناستي لوفتيس شنا شالو اروخو تخين تاحولش تاع اشتنا او شمر يلو شوريا. Эти вопросы здесь не рассматривают. شو وشاتو قاطون لغ 2002 году вахбиш хонюкаин из движения за шейтнеш 2002 год бош ашмувош Европе Турция вахош Низам 2002 бош. и дизайн хоштова. Kun katter du han katter du så kun du ja. Tonik des du ja. عن خائب ورسم عن خاش بسكرات ديزاين. Кратце ди, что тут получается? Сьюка чудовец, начиная с подлога Яндербиева, сега царинок, это все фуфло, юз. Аннулировался деш, юз. С того момента, как они сделали подлог, это незаконно, и дальше ее дагяс, я даже не рассматриваю. Ханюка хагула, или там миршбуца, худуца, مثلا бревна, ахойшен, там и терсак, фи терсак, решения принимать, да, там, которые должен принимать весь народ, они не имеют права принимать никакие решения. Военное положение решено, на время войны могут принять решение, но не более. А дальше уже обратно должно быть решаться 2002 года, потому что парламент и отсяга. Парламентарии не могут работать на оккупированной территории. Ошах, там компания какая-то, ошах, решение, что при Масхаду деваться некуда, там, цинга, на тот момент, бьет он был, он знает, там, принятие решения в лесу, принятие на пинках, принятие решения, это незаконное решение. Ну, на время войны могут они принимать решения. Куда диез, например, предательшин, куда диез, асан, куда диез, я мою тебя концепция. Переговор шла там, и совместная работа. Катега, там никаких больше решений они принимать не могли, не имели права. Низами, и там это все там, как бы, том добили, дадур, что и дега. На время войны там решения принимают свое худо, там, и вожи, там, операции проводить совместные. Эти решения только могут приниматься там. А других решений там за народ решать, никто не имеет права принимать какие-то решения. Şu tundel no datsiz. Ukrayna bar Янукович антикачал шаирш подрусский шер. Тundel проблеме цариз. Как вое полный дакаст вертич туя воин ва это Кокел дюхна, так Украина полностью Янукович квесин даватин полностью дакаст малышня цера коч бамбу. И Украин це примерно це хаякилля, це хаякиль. И Украин штан her нахчи мобу тишт замбирот бин üç qirvaşı qir şey var ins daçoyak bu nahчи işte Ukrain от Балтийский, это Пачалш, Эхуяхш, Тера Коч Урбош, Мабуш.
Польши коча урбон, Польши коча урбон, Литва, Латвия, и шей СССР юqir Ermelölo paçalxşı koç urbolş bu konuş. Şey nets qaça, üç yoni ya kok el oluz. Ну, и русский язык важно, будто все равно. Он говорит, что через русский язык русский мир распространяет его. А это не отвечает, а пропаганда, халую. Это очень важно для меня. Ну, согласись. И русский язык Анна Меття ушимлет беш бамабахцы. И моссу Меття свободно биться бюч. Леч язык мабуис, даже цац пачалшка, колшка даже, ама беш. И просто поводу издаться прикрытие юг, а яуна сор пачалх заводить вал электромобиль уж никогда. Да, Мура. Да, но поводы. они еще, знаешь, они еще... Этим прикрываются они просто. Да, они еще требуют, чтобы русский язык был государственным там в Украине. Плюс ты там еще с одним выстрелом два зайца моей царь и поводу царь, Запад и Европа очень хорошо понимают, что из бредью царюцу и русский защищать беш, и захватываешь боюш, он я еще говорю, даярил территориш. И еще быдло массою, это быдло верит этому и поддается. И быдло использовать так. Бог он русский ушимлять беш, русский язык ушимлять беш, мамацем. Ишь двойной удар царь ечена. А так эти понимают царский язык, царский ушимлять еш. Таумадоти, они это в Европе. Ласки, маршкиан, айн мою. Махаршкиан, айн юкоршку ку Евросоюзе, хитцелц. Инца ачаёш, ищу западяю, массу метямаюш, массу государственных учреждений, массу метя, дата сел аш майор, ласка, куза, западя, и бредю хамайца, просто поводюк, и дуэл, шей операции, план шей имперский. Ибрahim, ночью мота государственный язык хлетал, Россия там бахишила. Сега, худу хайон, худуне, чуаболчан, что приечкан, шинха, мацахай, хакар лиелоштак. И масала царь, вай муаттанта лиелоштак. Насилие, вайнта лиелоштак. Вая из противовес, например, цена и трибунши, что амелдеши полностью центр дакуш амелдеши тебя. Ой, что льчдается, сендом, это полностью царь кто бенсидск шуден и сендол вопрос, как блокировать, без опускать, подать масенала. А ерзин шохкуз ашлило гуштуйшуна. İşte diyişleriz. Так, тадунен, тахум дүйцтер, шемуастуне деmek, короче, tabii ти бошти изетир. Да уж, все равно, шохмурат 100% санха, ну, цаху шпеш бутиге. А Трамп в курсе, что в США от 5 до 10 миллионов русскоязычного населения, он не боится этого? Он не чувствует опасности? Ибраим, единственный горшар европейч и западя беш цакиетер худога, он единственный, в моем понимании. Угроза для Европы и Западу это русские, которые проживают там. Это нахцакиет кош.
Политики все знают. Қита, дагиха. Интерес шли был. Свои интересы каждый играет. Да, Силы разные. Лаврову отцу выступление цакиет аёш, кисун, как им еще надо объяснять. Переговор шхелевещат уже. Население такое. Исламский терроризм и هري وجه угроза бош. И он шлил до кокар. Яд. Угроза для Европы и Запада это русские, которые там проживают. Через эти русские исламский терроризм и шаек. Если кто не верит, я могу доказать это. Пускай посмотрит те страны, которые союзничают с русскими. Цигаю и Иракч. Цигаю и исламский, вообще угроза нету. Там, где ласкишн, дюхал бьел, Европею, Западяю. Кьячана, цанна, меттяя. Гундец, потому что ишцан дюхалбат ласкишн. Ласкиш цани союзничать дешел, почалкши цыга, и ждать. Гундец, цыга ласкиш, они таппел, адаш буш. А европейнц метхиалю, ласкиш дюал. Цундел куза сих, провокации, шхул тиракт, шхул шайк, шхул и шадик через русских дешду, шадик. Нохчи шлилдейт, нагрузки шлилдейт инду ку Европе. Цундел, самый бьёк угроз Европ, на Запад, на кузааш был ласки был. Каждый второй ласки цер беллук. Шей пачалк беллой буш. Буш мабуш, меча была. Отцул шей уал, шей пачалка, долшя, отцул бьём, шелшя, все равно فرقعيات يسقطان هرر Европа и Запад шейн дюхал, цажима кар, цахум да. С Прибалтики сан аркиси шьёш, мелюк, дуй гражданство, ела, ета, дуй лихабаш. И более ясным языком, да, конкретно, вертели мы вас как хотели, вообще, что моя ответ, он более я наглую, дуй вахен. Иду к этому, да. Иqamilsham qar isasasir yolchkhe nadina tsar. Tribunit haqyaqim kuwagar macha yachdina ul daigin ul kubi daigin yadirne baygaloksh dachitin ugrajat деш hum шлелина Америк, ну Чехия, да, Чехка плохо. Не просто даях, открытый контейнер, что он через спутник, гойч, даях, иш там, окар, огам, сосед, дойтер церк. Ну и еще имперский, замаш, шукце, да? Для них они ничего не говорят. Это для своей публики они говорят. Да, иш там, сет, Мурат, церк. ицари башмак по трибуне ячена. Кардинак Гамагерон там аплодировали, Белобыш, Башаца Бешириш. Да, узам, да, маду, просто юга соцуте вокса и шей хир духокер, и ответственность мою, и все равно адекватно. Нах буй шей пачалк, на шей комна, самага, дой квертя. Был нах шей комна, алил шхильч.
цар шей махул ица бохтвам цабалит ху алил мадой цар у любой киметач лох цар. Например, там и Россия от Украины на истощение йогич мою кар им халаваду герзаца экономикца моссу агвар краник шдакульш. У России каждый день и шаек, и герзац, дег ахчац, дег шадег лалуш дюч мадуйце, потому что окаршаю санкции шитин моссу даже теневой и нефть духш теневой из-за шаек лаглюч. خير بيا مشابه جيز مراد خير دق بيجوي Буде. تلغن تومورا سوتسكيا ملوار и Толстой бог так бугур био депутат цер пропагандист. Еще о Швейцарии, а что битин визнищил, так конференции бали на вахошин. يوم شو اللي يلوش لا تريته اوكي بيحكي خير بون это играду Ну да, SM, изам кар и формальность, чем лиело кар, да, им понятно, от Гитлер лиел динакари, потому что они в любом случае решить, да, и и сацу диезер дуэ оли. Так, формальность, лиело кар, и Гитлер волчхайна, от Гитлерс почти шел, сан Европ оккупировать, еш, вуч, волшя, цацел почалкш, приглашать туеш, и шлили на царя. Но тем не менее, шей за кулисами, шлили, уничтожить, вин мой царь, изду просто кара лилаш, дегинс, от Украины, на истощение, йогич мой царь, Россия, экономик реалуш, герзенс, дег реалуш, так, мацалёш, России, дон. Ишта, шейца метач, хирёка, лилош, просто вы, документ, дел, дуагит, цумнишка, лилош, и войнца сразу ляри, ну, ишцаголок, дунян, чуа, политик, яқы пачалкши, доум хельч. Не знаю, Дон, это моет сон, в любом случае. Суно, да гуду хаун, мурад. Тан, и Россия, ёлзаюш. От Россия, келуэй, келетисен. От био Россия. Тан, ночи бяк бубо, штамшлич был, нахбат, мосу аур. Это уэлич. Иду суно, да гуду тан. О, дунен, халха лилош дол, тан, маршант, койден. كان كيلتيسن دايوت بالك ديس لا قال ده عاد سو شيء سستاي روسيا внутреннее дело выдох получает. Изам على وعدنا но тогда даючил процесс ят. Инц с Украины и штуэртин чултя дун да хайошил процессы. Уэйледерлун шудук. Шайолар буду лакер безграмотный на политической на политическом уровне шайол безграмотный дебилю моссу метя кар öhos дехтендат ибо до ругастышца амилш дящи дуй Украине моссу ауарица пейдбоцум шлили не лилаши по сегодняшний день войвеш öhos дехтендат Марш айл, марш адолы. Девер маршал хуй. Гарч серьезный цагайти окаршаш дат. Цондейл. Ой, серьезный цагаетак. И то украинша хинс. Алале дюхар иум дуал дел шайна. Ай делир кой улка украинш багарваца дохш. Ай дел дар кой улк дюхар 22 мар дадуал дел шайна. Хокумш عاوز دقن أميل شي تات بلتات يشي دات يوتوت إعشقت يول شي تات هوي تغوش ليلين
يو أتوق غاسقش كيلي أنا شو تسارة أتمسو سايتش شو شيء روسكي بروباغانش لي واشي إشتا بالبي نوقع بات تندي تعمل بايك بيت دقويق دات يو طبعا بايك بيت دقويق يو مش يوم قوقسون اسم Ins Interesse, na doch schon, in Sakar, wo du das, Zelensky, Dalgen, Dalwo Donbass, Dalwo Gaio Chich, Gaio Chich, was bin wohl. Was alle. In volle Ruski язык, проблем. Aber, ach, das ist ja das, wo Ruski язык, auf sich, da حق, يقبل ما يقبل, يقرأ يقرأ حالا شو عدم دين, تعاق, مقدر زين تكسدوش. عارفة إنها غارمة مجوز الشاشات بوش رусский язык. Просто явно лицемерие, ну, الدنيا أنها هو لا تعاود بطريقة معينة. رусский язык تعاملات. يوم شقاري ترى موقع سيريوز واسبرينيمات تيوريش قارو إيتشي أوكرانيا مع أوتش مايو شوردينا جهاد دبوس بولس نجي دو صالح ناسيو حلو بالكاري رusский язык защищать нас بما باهي أو تعقاس كنت دول يوم يعني واحد. ديلا تو سالاس أوكرانيا جهاد دبوش ديش دو قاميالي لوروس там мы защищаем русский язык больше. Да что камел лошадь tuhachчан законно джаду. Сигналус меже, далус леш волчер, ира да дубо, то тяшбек, моно знан хулшбек. Доде даван цига инзари дук нохчи халк мабайтин қайр. Халк беш бут эпиз байн мича буцауш. Дук бу нохчи цига. И болтатеш дон. И ма халк бойч букцайцик чукыш. تا شين لالوش تا الويت احي تا قيتشن عايسن علقسن اش تأخير دوماتش اي غبل تنخ بانش تانو اغلچي سونو متغيت نو تا لا تلوش تيج اي غبيش ايجرزنش چو ايش تا شنتا جيروت بيش دعبش هلك دويتش دو بيش قدو تيردينا نواي قدو البدون شاشات تانا يوالخ قير فيديو شيمايو او قير حلوال چنن يروادون دا تيجا جيراد دلا اوغر حلوال ورقصة تيجبوش ديل تيرت دوينش دوش ناشك چواق امالدين تجمور دعوا ويش يدويزل ات سايك انت حلوال صور ورق تيج بيان ولورد دعوا ويز Он Махар, выкарба еще шбухвал. Сколько человек накормить надо? Да моделей. Не, дуется би не акамел мадиницу сероно дуй младна дуй карб ну джига дума барицу инцатига дик дала удеша шур джади дацавич тига даца кылгыч тига даца кылга кицана декал хилат бош юха шулорд сан цаши кою чахи дукы бош оршудеша шбутак пускай едут. Даже дагдиенак, даже бусу бат нахчуват бохш, ба? Газу да, дагдиенак. رمزان ساقامل دير شيء زودرياق شيء شابو زودرياق يحتغيت شون بوش طبعا شون خيتي تين شيء زودرياق يا إقاميل شديدان تبيل دون
ناخش شغل شن يح شن خيتي تيا أخ شو شخيج خلاري شخيج خلار شو سيخاج مرز ويكوشي بو شتويش يا زيت أخي سكر دان بوخش با سوسيتيلينسكي شهوالي شوي عايزين شو позывной huyo оказывается мотива гучбо было все شو ابا عاد كي позывной Filtrum مو позывной. شو عاد يز اسم اش يوم دخديتا اي دا تر عاد عميقش دان пускай дон жрут друг друга теппели عاد ايشين يوم تسقوش تسغشسن идица عاد дасоу صح دهتش пускай дон حقوش بولит позывной твой мура يو позывной جويو نوخشي اغرانا يو зоком ميل جودينا ديتيا سولي ووشيا ميل حيقال شوي представь هين نوخشيچن سسيتلينسكي تا дердецер хилч примеряваш бос инс давай та встреча квесин давай вистхолуйши эл воуш пэч по-любому охрану халаикин قاسوار модуй саситлинскиц та да он дицвену тебе такой вот он представь dia сулибаня нохч воушалич му 13 представь даяй мелчо хилдо шуй саситлински تاكي خوتي غلغي بو نختي بو أخراني وش يوم ريشكي شو هويرتو علما لسام هويرتن أتن позывной يتلقصون يتش ودو غيرتن يقرا داس после трех Degli shadow ordon после трех. زرق عليك شو عيون Посмотрю. и общее еще духом дуса что классно самбала баса атакузу брада могу раскрутить целый атаку и цулё позывной цунем мяц он бодек дез отцу что еще чаще тиллер дон доком ды Кино Генерсон. Это комедия какая-то была, по-моему. И название дикция Оксон. И там был момент, что я лишь حل لمن الشخص علقة صفولين كروتشي سامانخ بو и цанти что совет шлюш нах бу хум хушился гамай но почему говорите да есть короче ну за мудростью типа они там такие типа сенсеи и потом смена кадра и они там сидят приходят телефон шкигуешь и резко один кричит типа атас типа идут и шайца цехан дала чойцер ренчум от пещере чуяти укар и кой ахрас или в позе лотоса вахуй штаун буш типа шеша дюш болсон вахуй шаркуш пробросер такие эрцы иногда на самом деле если хэшватти шешулам шлеш путиш ема شو Ну, كنا хорошо. نزوان دكتور بعدك ديش نو أصدق طبعا شاش عوشة كنت بيرشاش بقول Musa mashuola. Искула. щес хундутишцен клонна младцати шлюхик Marshall'da yoğu mesela. Ona kurasa ihum normali var etlerçi.
Санон юк. Продахун цеяка. Ета лучше хатуота. Личный номер yok. Понятно. Да, им деквартин ола. Ну да. Халу цахали тватен харю иста. Да, хатарум квалла хатуота связи болита. Эсэм. Чарло, чем мастишь сега? Микрофон ты волшмо. Эсэм хатцехар, что? Гилани там, не знаю, Амруди, Шарпуди, Бадруди, Абдуллах, والله يا زين ما دا اسمي فقير هذا لا تخيط نبو تقارهم شيء تنقول عاد شلون اسمهم ديل دا يوك в кавычках, в скобках я زين ما ده قال اسم نيش عدد ذات نيش ما تتوريسون دا تخيطيوس ناخيوتهم يا هاي عم دا يسمع SM уже привыкнуть на SM актив. والله يا اسم مبشتي ما يحكي القديلون هل ده اسمي زناني بوش خز سات اسا يازيش خز اسن عبد القادر جيلاني لازم مقردو دو يا كوراساوا زور أهتو غيرها يا например. زور غير هدف يازن. غولا كوراساوا توشي بوكو كل سنة خير حينتي يعني. بريت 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 بدي عاش حالي. Илел зал я хочу от тренировки, но Подбросишь сам, как он дичает. знание мунцеза антаце. Ты эрпоза. Шорт хейти нас. Познатель. Знание, познатель. Хули, что? As знание да декан мудрец элтилурер. Сонцач о йог шит я он. Да, мудрец тоже подходит. Нет. Враги знают под это ником, поэтому я специально тоже не убираю, как СМ. Да. Бьёк кефир шубом. Сберсерс действительно и дичь Вам хорошо, Бога? Вам хорошо, у вас враги есть, да? хуй знание сел олеш инерсу сберсерс букву шашин туом татяхатистам. Вош мавасы чё-то. دير بو شو عوش كاتر بيو كثير ستات Не то, что ты на кос буравек волш, нет, катуш, да? Не, куня и позывной, о, мерерива. Нам целуша, халбазия, это да. Мурдес, Дани. Вот докпом, да, отцу, сусан чохени, тиллин, да. И ходина да адам гиндат, но может о тиллин хыл, да. يهودو اسم حين حاتي Sandıç geçiyor, daya etin o. Sabırdal, ya etin o. Ya etin o. Acaba. Yok, çaçı kısıklı kuni yüz. Я, гучвел. Но хей чудо бах, белокурос, да, на свою вахпасе, да, хей бюль, сушняк. Вы куня, худу, хей. Пачпака вукант. из бош шечеч боя церкшюко. Только бог, куня бог, буду мацапу чучат.
Водиться. كنا اللونجي Блин, вауны в любом случае. خطوش ببرز ما يساوي صدق واحد مشهور تغن شدو عطوه وش سنشوف Marshmallow. Что дышишь? Что ты ежик, басли ешь, что самодел, маду. А du يغيشن شيلدو. والله بطريش يوخل كونيا بو كودوخان كونيا بو عيسى كودوخان بطريش يوخل اي ручную دعي نقش что он что عصبل Ahit dolçun ben oel tüyo kanen oelela. Dayı وي ertiriyor sayıyor. притча духса куза ашу и аючел и халхенч и шилонч что мы хочешь буш сейна интересно духсун Европа замерзает Benzin, буш дейтям дюти benzin yani şu müştü kıyakni sana. أنا وقع لا شور عيسى بيزن عادي. Токоен газ дяю СМ на газу вор. Yo, bas ba emkül mah tekiyetli. Azu Allah ona. Emkül Вы şiyetiyum diye mah tekiyetli. И обратите внимание, и Мачуэлец, обратите внимание, как он назвал свою кунью. Ne? Представь, да, я бачо гуч bu ya. Dokum da и позывной Тиллер, да, чем. Абсолютно, да, чекур, вот было куров, да. Ой, хай чудуем. Что нам бат разя чсан хейтерсон микроинсультом цаолтис. هذا اللونجي سويو إذا تأيازو يش مخلير يا أخي تكتك ما يو شيء بالشيء عنير بالسن مش عبور لا ساعة يلزم ما إيه عيسى خش شوية Хорошо, может, согит самал ваш, а что дюсти, худу, тем, да. بنزين لتر خدو اخوات Замашен газ даю, мах вабош бугаз ордина. اجيلين دواجد غاز في خواتن ياسما باغر И башках киш халда. ديش كتير ديش ديشو. اخرتك ديت نتيش صبر ديلش عيسى احبش بيت نتيش ديل دوسة تيش متساتيش اخرتك ديتن الش صدقت إلوت شو مداتي احبش بيتر بو الش Ben ne umar da peş bir attım. Ben sudu ya la sonunda gider sağlık distelsin. حاجيلين دواجد اجازي Riyatsi. لتر ما خوب بنزين 80 рублей. 100 километров мас литере Гелендваген примерно по городу Примерно 6 литров. Дукаце, в принципе. А 4,4 ютин мотор. 5,6. 12 литров бензина, а 5,6. شو تاخذوش Угу. 6 لتر هو كمان له هذا شيء مديس إيسا مش عن جيلة تيتين إيش بوش والله دان إيش بوش عالان مديس ما هي هو СМ. Вот арку сразу. يقوم سير عيسى لما داك لا دويا بوش والله ما Ую. Убимся, Раиса.
حوبو إذا جرشر عيسى ذكرى قشة كيشوا سلطان نور فارما تيتيني دين قوس راسي هذا جريش بس ما diyorsun da son şey saate saate haber diyor. Var şey. Sağ kan kret هم ايوه متفائل ذوقهم السعر ذات يا وقارة هذا أمي سلطة غلام يلا سلطان ديكتاتور حوري بشو انت لا لا دور شيء قايم لا دور فين دكتور عيسى من الوقت تعم يا تلوك شيء تعم هو شو مشات ترشوف شوف كاتات راحوا فين هذين ده إيش يدين هو شو مشات هو أوكي خيتشي سلطان إذا سنة خيتشي اسم هدو سرديت ابن الخأخون سلطان إحان سنة برق إقوتش يبس للتا إخوش خلتشي إحان إقوتش أتصن أحوال ما يئز ويقيتر دات ويقيتر هو أردوش دوشنش داتش اليابايا شو ها عيسى سلك ما هبوط صح Из شيكر 8 8 трибул. بومات Рэшся бич. Из 8 трибул. تمدس الدوار بلا بوهوك صوت شعر عيسى عوض مبارا شيكر Leza, 8 بومات od ikinci organ hudiraus dina. Zapa askeri öyle. يوزا يسألوك إذا تداوى تغلطيك عيسى يخل لو أبين شغدا الله أرجعنا لنوع شوان كشوا تلفون توت وضعنا تردون имел знание заправки цендола нефть баксуй как раз по снабжению нефтепродуктами бензин سيتشن نطلع ماتز وغير إذا قدر مسكايرو زودي ها حكموا تاقشي وش خير по-любому عيسى نسوي خليل بدات جمسير دفتنا زود سندي باس عيساك دايا لقطو شو عيساك بينزل دادي ألش هتوخ شر داي تردون نوك ما بيستا ايش ناوست بيزر قصونا نفتي زود دول شيكرا أسرانسو على التليفون داتو عسر هذا عدون سيدي شو ماشين كتاعيني أخير وعيس بيش. Assurance, benzin da 10, benzin do akka, da ده لحق التليفون ده ما توخني رازو sразу дадал die Schule. Yok, şey, assurance diye haber işte. عيوك ديتا حق احش نوتيك دا تشدير دختر Ja, bio za kvandu, du Isa. أباك أم مخبا وبيزي بنزين نخيوخ دزو خليز دزو خل احق دات الحق نسيرنو ات يازن تر اسورانسو ريجوليرو دقز دزو مثلا حدا بسبلاتنا يؤز يا نوح اسورانسو قدوخش دوز نتار يوخ اتجد ايري دعيتي تا هم دختر ديتا حق تا بروبليم ياتك نو دزو خل دي تجم страховки حاجة نخردوق إزدوي ده Ipana žiga a nol huatič micha hayohna az aik elos da ik cer
تخوش دقيقة ناه تليفون توخشي يعولا هرديان بوخش Европа akaşlarına çok eklenemez. Sonra benzin iyi lütfen hudu benzin de üç hudu. Сюга дизелью. Сон вообще это бензин. لا ديزل ديزل يلا أوخ قزح أسان دقوة تشار Sürega bıçak kovuyor. بس أيسا دقوة تشار ديزل يلا قزح Dizeli Koza o benzin düşmüş. Yine mi? flash da bol beş düşün. Маршал, ну что? Teybi var. Описан анекдот здесь не, что ему... Да, купила макарон, знаешь, у вас. Çıldırıyor. Dadı Adi etmem. Deli için salamın. şöyle dadı. Hiç sen zaten dadı ekin şu var değil mi? Deli. Ламын хо. Adi Короче, sa Hauser. masana kızıkış. O Satürn yazdığına. Satürn yazdığına da Eysa nasıl da. Арбо усюли уга эц, короче, она остала сюли мохол, выдолч авар хауош. Вили эц, и даю эш, ворда хлоон, садегаз. Яхтес, короче, до юхдат, яхтес газа хла. Татит кварни хла. Так, подросток ант хла. Так, воиновчий пограничный класс, но чуть-чуть. За... Ола, гангуда. Часть дала чувашки, что долго авар. Ну, шорша была бог, и бажу бажа. اشتركت ورشي متعلم عامي هرش مالا ولو ششتو شورشا داسا تاخو داخلي دو ده تجازا يتعتيتك دو داسا قباش يوقميات وهالويريات يهرا يو الله يقبل شو اشتعداغني خاست مجي شو اشتعمول يلوش برداسا وخات موت مصغى هاشين خا مصيري موت الله نوشي بقرنيشني قول تسقي خاتن عوش مول يلضع عداس هذيك اللي يلضش ارى دوري داسا أزني هذا في الشواط يقول شو أسوأ ضيع اللي يرسل ونشي يجي موطأ ليش داسة عمولي اللي عداس ده غازي كوتشوي انس خشو وجد قاعدين ساعة غازون تسكي غازي خورشو هاوزو شو انترستنش كيتشو تسكي كاتن واز غازي خورشو غاز نو شاشي خن وزا وز حوا هما يلجو كروشي ديك لي لوشا داسة تياتسا كانت دا غوش يزمول يو بيري خات نجي بانيك والله شيء ذات بيري غلبد والله منو بيتش بوت ولا ذات Moje, aí isso é um dela cantou ali, não. Tudo é arroz, curva, sabe isso. Veni a tanter вلا شيء. Что, не догнали, да? Смешно, да? Что не смеетесь? Смешно, да? Это Россия. Это Дагестан. И анекдот. Сон дяхар хыш хына. Там моряк класс. И ворху необитаемый остров Тикач. Ну, изитин царучно, меймал хылысига. Цо жестами хабардиц амин хылыз. Что нуляется зирсуныз. Ламан хустицник, вообще логично, ду. Eis jāsdien,
Да, я взяла макрон видео гена, а телефон что Dawala sam bata ger daga amina edu yo di son ha sa di shan khriot se di shan khriot si khar sodan zawuj wo oldu. Стал или голбос позвал от листок тебя Lemon ху от мэр города Уэцер от уюалец латинок цалет يعني. Even the gero this. Советами это сатуашан хиесун. Тот эхо сума да сождуйте. Я сату астига худу. Ладно, Höger ist en David somewhat. So, عيسى فويس خزيون بيستغلا بسم الله عيسى اتسا ديقر بيبكش ايديش كرتوشكش ايش ساقي عاش ساخل بوكش ناخل قويز ну и долго вот тетрадь ишца хайда харя ишца мискчне диқар да олурду дельшеде бисмиллахир рахманир рахим ишти трюки не я отстыкна Тюкан веш. Сена доде хажди там битна. Он бар. Кахает ксоныш тут свой нахах в долге уму шиеш. Мелхол чахлви с картоги жанки в долг дикар идеш. Вот ты траткшти да яздеш ашхал шнах. Я кез гютиеш сига айл хач сагес кай нахдак бахкерсун. Ахтяр хач хулي خردرز. سانا حونا Тесла, машкола. Маршал, бех мобили чисто, вистрел еще. Саламут чувелч Тесла. Понятно. Тесла молди кайкам херу. Леха عيسى موضع زيرو بتاع هيا زيرو نستول شير هم داتش Да, да. Леха, Grund он Stuhlschar. Isa, свадебный Kindage генерал Schmol. был, худу Свадебный генерал. И, да. И а что дальше? И что дальше? Тесла свадебный ученый Алмеги. Он что свадебный ученый. Шмать, а чего, ебал, это дальше, а чего, ебал, бешуис. Передает знания, а не свадебный генерал. Свадебный генерал просто присутствует. Отажим низкий, ты все, ладно, проехали. Нет, он, свадебный генерал просто присутствует на этих событиях, Да, да? Значит, Лерми Сагу, Иштара ученый Олш, может его зовут сейчас, там свадьбе, молодые, и он там сидит заодно, вейца, нет, вестушку, чё, поэтому он такой ну, здесь занятой. приходит тебе знания, передает, ты не понял, да? А чего, ой, куда же, это дальше. Масана приведет уроки, там, знания передает, а на это не получая за это деньги. Свадебный генерал получает деньги. Тады Цердерк Дюч, ой, ногчи набухнеш хедал в Казахстане. Сега, ну, мацал хыла, халхан хыла, ну, и молд, ешерч, олир, милорш, хыла, бо, казахши. Так, и саши ногчи, что не придумали схему, просто в рифму шень, да где, сабиль бердаят, сочинить, и сажим ама, и короче, ногчи, ногчи, дэш на щупы, дэч. Просто, чтобы это рифмовалось. И молду, короче, сейчас на молд буш. И, короче, и пургають, вулили лабарку сега.
Они быстро поняли, что это такое. Дин-дик дойшел, чем пердуца. Быстро дня мысл там, це було такі, да, самих тут никаких проблем. Так, казахшик, жарыш там, хилхер, бушворт, какая-то расчет у меня. И все, и они прочухали. Штящий молодо, и шор, дина, элчанах, чухой, шлил, шубар, Казах, що шварбова, красава. Ха, казах, А, именно казах. сега, сон, Казахстан, кадеда, казах. слыч, баккача, лыч. Казах, шан буктер, и бусл бен бөш, дац бар, вайбах кан баккачна, амош бубар, садас, лицо, Да, кайда да, удаться, казах, сразу, оли жалатоси, о, варбош, порга, хаиз вошел, анта, саши, толупки, варбош, садас, лыч, догнался. да, Сахелс, кадеда, вар, يش يزد بوش شتين تاني تشوع شخبيل ورمزا بوش بيش فزت вот Санчо, Санха, Масага Хакар, худуец. Хенз вообще с темен генул, сон сразу хурдер царюцик, палю, молды оти царюшек. Они где-то что-то слышали, молд ящик, мейл хыл, эсхыл, дик хыл, эл. Хокшим ящик, эл, слава, видимо, за ними уже закрепилась. И они на шару, хули хакой, кычу, койкша и молдющич. Я сильно сомневаюсь, что они знали, судающичу, матьющичу и вообще хую. И хушил хрдаться. بيش برماق بيكل هدي مولدي الشنطة Бешперма подик дич, чо дикумю, дуашлюис, дикинек, дикечинек. Avüçü, şuna varzirim, şehirletin, fayam. Солнце хаешь, мичерхил, бекачариш, ты дюча, вот слышал же, молшхина. Кесади цердерцига Макрон. Цаму, короче, юахти, сурхан шаят, ущитан шаек, юах. Так, галвах, это инстанциям пархту, цахиле галва, гарцана, ёхчга, базарка, это целое событие было. Так, цоши, гулдин, адин, санаурит, а сьем шхилхер, дуцинга, надел хилак, сан, нохче чунгушт, еще молода, юахти, аохшу. Уку юхшина, остани, ахч халкусна. Так, делайн, судидер тишбуш, уэля, шуукцина, осту, эла, шинхе, он худа дизел. Квотам буня тучер оцери قدوي كوت بتاعك إيش يقولا دين تخي دوهتان إيه إن كروتش خر موضوع على خر دعوت سنجال وقو داي لقي رستور تا خر دو ملخل وقو يوات يحقبو قانون تخاني جيش действительно داي لبارك تسرخ شي واحدير سانجوكتي تشو يازن كينشكي يا شير سكالسانا جمبول شتيجا حلينا قيان غول قشت نوخشي تبالين بولش شيء اشتغل يستيع صاش ارزق بولش عم مبارش تو تيجا غير يشتيع عش أبرق شو مبارك تو قويتش تاكينا قلتي عيدل هم واش يقول كي بوش عندي بيشش بوش عيدل تيو ضغط سداحش شو انتريس نستطيع هو مشكلة بدل سيوس من النظام Oldu masagi. شو هو ترى Marhaba. Нашел. Nohç ist oluşmadı duy. Nohç. Да, маршрут Akka nere marş. Aktam alvarlar so. Akka kitamu kom oluştu işte. Nohç bir. Dama datsi Дош nohç bir ol. худу он As и nohç дош kom. худу он zaten. As Svoboda sonde Bog. nohç komo bir olş sakılça. I olş ve nohç wats box ve guy. Şu dütçün buh bu ihler. İdeşneş marş وغيل marş ayl marş ويل dedi kılha da duku ahval box dol deşneş nohç bir olş sakılça İdeşneş olş olta guat nohç wat box ve guy tu hu bukhlat kit hamu iqomu olş soç no wen ta selamluş beş İze arboyhum şdu
شيء بوصل دين ده شلون ما ليه خمجت كشول ميل قوم بوصل ده سلام بولدو ويبوش بول مارشي هاري نوختش بيولش ده أكا نوختش سلام لو شكولا إلوش تول بو سابر داش دل أش بوخ بيتيش كتاك أم دو إيولش دات أكا شديتو كودو ها بوخ بوت يخبر شيء أنا مش يقدر جواش تاتو يا حيوش فيلسن Marshall وشا ويتران وينوختشدو ويشيش لا Marshall موكش مش ويلهو شاويك دوشوا ويهودو ونوختشي ويمах وي хат бацабиез ويدشان وي دوي мы должны в первую очередь уважать себя. Вот наш язык, нашу традицию, нашу язык, да? Мы должны уважать себя в первую очередь. Угар хал, да? Лардиез хумш. Так كده да? اتلارم سي контакт وده تيج قوم سيشتا. إذا قال ده نوخ شو ده ديزه شيهم اللي الوديزه مليار مليار دول دوريه شيء مش دي تادي تناخو ها نوخ شيهم اللي الوديزه هاي نوخ شيهم اللي يجي بيه نوخ خير وشوات سارخ نوخ خير لربات وين وقع نوخ خير لا تلا نوخ لم نوخنا دقي خلق الله يتي شارع اشتحان كان سلي الواي قش دوه نوخ يا بولش قش بوه ده هر نوخشل بوهم دوی هلر ده دیش شندوق هلر تا دخول خیر دک دوی işte daha da olmuş dukar. Son değil her ne şey gayet ezgisen değil. Hiç bir hatta dine işte şey humderi şey gahdu nokçul da şey duel. Kuşma şu gayet doçi. Şey da da elçi şaş nokçu du borduk. Disting da da elçi duy. Bu da ya şu gayet nokçu ya kulk duy. İdel harı iş ikamil değil de. Het is zo deel, maar het is ook niet. Maar zo heel nog je met dat, maar zo heel, maar alle boos. Nog je, het is ook dat die oors, nog je bij oors, dat is het. Ach, je met dat, je oors wordt ik nog je het boos wordt ik, hola oei, mocht je niet oei. Hona maar duurt het samen giet no, duurt het hoe kan giet dit je dwars. Hona maar er gaat je bijgeltje, dat is dan mooi het eeuw bijgel wordt dan nog je. شده قاعد قاشين وكتير البوش يا شيخ قالوا ما دات هذاك شيء كور الوان ستركتورير وده باقي تر هو نقطة والحين وجلو إيش واتي على بيخلص شانو كه هو أولش شكله شا غير خويا خليش شكله شا تجانا جات بوت واحد بيش نه نقطة واحد ليمش مش دات الحين قاستي مدو أهينسين إيش شكله كي يحتاج ده هاوس بوكس هي هاوس بوك Oekraïne house. Zo wat bak. Hal kelhardel doltam. Zadel yetem bin kelhardel dolkam dat. We kitsat bir. Bu ent edillen. Du perkt aisjos dat de. Du nog chikam man perkt aisjos. Du as dilin human sa yachiata. Kachiata. Del hardel terug. Her ideologie her duk haja maaship dat. Haja itwan behki. Syria house Oekraïne. Hintsi daje. وهر قومت يحكاه يكش نقطة يلقوك نادخ كير شو كانت يحتاجر دغير جدات إشتا ويليا نو كير ويليا يشوش بات كير هون شيء حيقل دات ثم كير خلي شوش دات ويلي سو خليف مارشول الهموم والغم والبلاي والبلاي Marshall dušu kēsas. Āmatās āuhutva. Pēčēr, viņš samīgi vai met. Homos āmužot Renīšu. Yisa ola, pašā, busuk sagvāci. Šī qoma vēl sagādi, šmo.
قومع ويلسج ويقطع قوما العد أعرم شيء ده دو وضر وقوما بالي يوقر يوسف شاف خليف كابر ديال سيريا مس تقدر حاجينا دي خاطر دي لندوال وين دز دوال بس حاجينا ده نيل والوت عجين تا تبغى زين دق ده نيخي أي سينك زت والورقس ناخي أستون ديال أوكرانيا تا حاجينية نيل تا عجين تقوى غير تشجوع ما يحسن كابر ديال أكبر وتوام دبلشة وين تدي لنجي خاطو ويش مك عايش يشتات وشخيج شلقيت وين إرسلم هيا كدنيا جي خاطو قوما تا بويد خليتنا قوما تا بلوس دوتو إزاي الله تقولوا قوت تقول إخواتنا داغستان شو وريا وانيا نيل قوما تا بويد خليتنا نوختي وات هندالش نوخ إذا ديز بايوني نوختي ويت انت عربش اول نوختي ملو عربش جي خاطر دي شو نوختي يا نوختي تكبسوا أحسن دلاديس كمل ديش يا عربي متى نوختي متى أحبار شو غيل الشه نوختي تقولها أحسن دلاديس جي خاطر وهي شو تان أوكرانيا جي خاطر دي شو هذا شو وسم شمت تش ملا ديجوبات وان بل وجدو يش بوتش بو ريزيرفي وتش يتي هو خوشن اشدو هو خوس عايش يوش ما ده تو بجي هذا اخيل دي شدو لا ادل ايوه كنت بلش وين قيك انت ناشن شلربوي نو لا شو شا قلنا هو شي دخل شو هو ما يتبخ وين ادل المدري او خيارجي شو ولا يش ما ده ولا دي لا هو اخوين بوسو الدنيا دعدو المدو ولا يش ما ده وين ادل ده ودي حي لا طلع ده مالنا شكلت صدوة نجي يوجا تورتي هوا خوش راش بولشا قال لا دول لا دول فلوس تبدأت لا يدري أنت قوما بين بايد جاي تعري طلعت درس أنا ميت يا بين بايد بعد زيبة إيش مالك يديك دوان ولا هردات دي تساوش برك أشكر يقول ده لكده ساعد عيش تغلر باندوش أردوش بيش دقوقي له إيش شاش دوش بيش مالك تقدايش ولا كده مالك دوان دي تقوات يا بالي ما ده له هشقون خوش شاش دي تود يحشق بوله دوان ساعة تقوات مالك خوش لاش يا بيبليوتيك شت أشوف مالك ساعة يتشوات مالك ده هجوا تو بايدات توني بايدات تاني واش ده ما بقول ممكن كده كده يتقوي يوق ساعة ده هجوا غير ده تو صوب ليش لو لسه ساعة تقوق سافيق يتق ده هجوا غير إيش يتقوق ساعة ده هجوا غير شدات التلقى أخير يا بالي ما حتى كحيخ بيشوش يتقوي وش ساعة ده هجوا غير يدري تيات بويلش بور شيء تعواش وانت ليش بور بوي إيش دوتش دق ناخي دوتش دق شاش ليل دار بيشر ما برقة شو إيش بغابان ميل باكيرش باتر شاش ده هاوسين ميل باكيرش ده هاجين ميل باكيرش شا وغاوان ميل هو وش ميل بوك ميل خير بوخا وش إيش ده هاجين ده إيش ميل باكيرش شاش يدي قرق بوش دينا شيء تاون داج تقوي تندو وات دينا ده هاجين شا ونداج حيخم بد يهدي يخش مسا ديوش أتكريت ساشي هيك وسخلي تر حين خوش دول علم دو بوسو دين حون يهدو بوخش عن ديتر هم تقصوا تقوى تعبير قال نجينا وشيطان وصور زافة يدي يوم ياشو عربوا شوي بوك وش أبو إتا دوتش بالي بوزو دقن يهدوش يك دول علم دو يحيخر إتسدوش عايشو شواتي أكسابر ديال ممكن تلا وش أوكي داوه سيري داوه يهدوك دهجو أهو يدي هاي يتخيوك يتعم سنة أشياء فيلو لو شوات أو دي سابر دي هو جامعات لوش No davuk rask sterono rask davuk büsen baba ko shil watsalo ko balta derk urki ekber meldek du davuk ambel sewolqar itu ambel chirwol ambel dat no tsar davuk ko yeti ha shil lo shwatcha a yatel automaty ja du ambel yet it's a yut chunk is itelo und dat ihr kuam khietsu automaty a yet a hundiat och dem te huma هي لا تلاتن يوتشون قادات لكن دي تلقتو اشتناخ بات تا نوختيوم دات نوختيو ولا تو دي در خايا هي تلو سوم سوم تقواتر هو اسبلت الدنيا خيوم دات
سمتنا محكلر بيوت شقر أوتومات حية موني يدرت هر سمح كاس ديوزل لربيوت وكون ديوزل مبو هر بو جي خديتن سم تقواتر بريزدات يا تجي تقواتون سو بس بلتات حيوت والحسوال ميلنا هو اللي خل هم بلتات ناوت هر أوتومات موني حية وده شيء محكن بالبوش ولا هر دو ديديش يال تقولون ديال أوتومات سيل وقتون ده يتيا نوتو هدو أوتومات ودايوك توامبل وده تقول أتوامبل أتوامبنا واسبيرو حية هوندي هذا جماعة يقول إستاش والله روشي إستاش إيه بلتات ليش ما تشوف بالي بس أنا إشتي خلقول قلتش ما داخش يا شبوقر صاوق православный جهاد شبوت أعبش قاعد غازوة ويتند غازوة تاخد بوش تاعو مولنا شبو بيتوخيش أرايو بيتوشنا مسلمانسك جهاد شو ناجي قاموا كان اشتعتعوا ويتلقى يستو ألا واسدياته الشرب شو هما يسني تعمل قول شو هم خلص نوكي عايش شوي ويبايا شي عدي تاري عايش شوي شي دوزل سا يبقى والله بايش تعالوا ايش شوي بايا وده بوش شابك على العوا والويش هو قاعد يقرم دولي أرقام صاحش روسكي православный جهاد بابيش بو وش عربوي مسلمانسكي جهاد بابي نوحشي شيخ من اشتا تعاوري عن تيتا تيتا شيخ من اشتا ما تبعشو نادن جيزري بغايش ولا ما تلاقي شو شايل جيزري بغايش ان كنت بلش جيزري شو عينا ده هم ده تاخ سمخو هردو تاخ شو جيزري يو يسلو خلف وي полтора почти مس مليون وات مليارد مو نخشي داس لا ايش تهر ارقام يلش داخل زع محترم دو نوحش تعمل اعمل بو يكون اي شيء تو اللي فيه تو اللي فيه أباك ميكروفون ده يطلعني حبيت استدعوت ننسى قوي ده حجينا ده حجور ور نخشي وي من نخشي نخشي موي نخشي موي ده حجي قوي موني ده حجي والله وجه دز دو ترى عمت نعم قوي ده حجي شويه صابو جارم اذا شكا حاجه جنايش بقى بيشي ادل دعوت دكتور ادل دويدش ده يجبر كوتش دي بقى بقى بيش مش اشتا هي هم بدابا اتسكش ده كاتشب ساعه يحضلوا من كنت اسبالبو دوزل شتاهم انا دعوة دم بروبلم يا ترى حقون سويت قال اخو الديس كاستكسكي لا تو ويزرو قاتو ادوك ايدب ياك تعيش عن كاستكسكي سوريا تو اوكي وين غمدنا تار وين دق باسكن وين غمدنا تار دق دينك دعيوخ لما دي يزغو مارك دوش غادن بايا راسخشن لا ترى اشتا بوصل باخر ليش تاوي بوصل باخر اما اشتا قوي تدهجيج ويقوم الميل بيدان في الدفاع اسا قوي عجوه تو بوصل اسا يقوم البيدان خلص نو زودو شتا بيرش تا دهجواس وبشي وقتو دياش وبشي تو خيخم كل شيء زودو بيرش داديك لا حيتيجي الات وهو ما زودو بيرش داديك بس قوي اساهج وشو تك تكل بوصل تكل اهاج وايش ده هيش بقوي ايش اذا تقول هو اذا سيبي ده حاجه نورمال وي دان دوك ديس كوي دوك ديس دوك ايش كوكسو اتبو بات موالنا شنو سرنا قمع يجي تادينا بوسات ناخ انكر هيتوش دابوش ده تو ديتزم ازورات شو تشمل وري صح ودي عطا شوي سبيتسايش صح صح متك ويختني ده جوا ميلقى هي دي شو اتو ما دات سبيتسايش صح شو تقول وات صديو زل يحترت امده نو اي حاجه ناتش حطون اتصدق جوا انا صح هي دي شو ميلقى هي دي صح شو دي لا ان تشينا حاجه شكون ده حدا خشدو هو
يتقوت عداويت أنا شيء تادين أموال عداويت ماجكش دا قلنا حجوش دا قلنا يتكشي دي شيء وخني يقول تاتقش وقتش هو تون تادي تقول تسوي سابر دي عشان شو كل هو ده وجه هون خلخيرو في والج شيء نوخشي وشغل قلق جي موشتون ده حد أخ كبير يخونو إيش ده حاج وقع لو بيتستا زل ستك ده حاج وإتسكن يحتشون كورت بتشوف يعمل قاعد يكفيت ميلج أو والش خليه دين بوسا واحد الإسلام بشوي لو حوا شوي بتيخون أن يو فيديو جيموش دين دا قتو إنه جيموش جهاد هو أتون جهاد يتخل ما يتور برشوا إتشكاتو أحتون إتخل جهاد بوخي له مدة يتران الدنيو بيشوم شنو وهل إتش هون إتش تون يتخنيات نو إتخن أحتون يجيب خليتر حوا حق بتيخون نو جت جهاد يتخنيو يتقوتشين أختي لكناشي هو بتيخون قتو جهاد أجيمي وش حجة جهاد ديت هل خير دوتون يحديته وايتون كياتشي عاش حواق تيردش ديتش مقامد بيلدك ور عمر سرع لرحونه عشت ويناني حونه عينانا دقي زي شلون عشت وداش بصرني مسيري ناني هون بوكشتات هلا حدانا انا هرا إذا تهاش لورش باتون بو هوا يقولوا وقلت جنا سيريا ده أوكران اتيتون اتيتون كان اكوتشن اخو جاي بتيخون جهاد كياتشوكا نو حجوش يتون اوالي اننا تشال يبيرو شاقي تبيرو كلاس حجوش تيجرش ده وقعش واش ده وقع ايش قوي وما صار ده حاجه يشتات نوختي ايمن صار نوختي ده حاجه يشدوي ودالش نوختي موها نوختي مو ده حاجه السلام عليكم بوزول بوشار از وجه ونوخت سلام وشكر هون مارش والبوك تجاتهم هم ياتهم إيش تحوقه وعمر ميلدك تكل محمد ميلدك ميلد أنت تكل يكافي شوي اشتغل بوك لا إيش تون دوتي شوي أدلن سيريا جهاد اشتيات وقع تحوق حاجة وقع بس بقى يو اتسل قطع يكشتك دوتي سيريا حاجة ميلد أهيك ديت ويليش ميل بروباغاند بول بيشخليش طبعا يخويشن أشوك حقر شيء بول بيش أشوك تغير ورس حقيت دو فرنسي حوي انه كتوري جين كتوم جين كتوت ساعتي اتو ورس حقيت ميل زون يحكا هيك ديش صلاح حكا هيك بروس نقادير حق ورس مدات انا اختي هودي هر ساعه ما بيش سوسنت لاتش ما بيش شر وجيت بو بيش شوكا صوت لات سديوزن لات فتحت وامبو مادو لات شي نختي قيت بيات لو كنت ساعتي نختي كانت وجون يحتنا كما هي ورس حقيت اي حيغم بوتيش ورس حق دشت إيش دو تورتي حكيت أنا فوق هيزوجونها تتغالش كأخشش عليها واش مبارك سليمان عليها واش بيش بوكيت يعني واش بيش واش يزنوش حقوليتش سليمان ويرشي يكسر حاليا سليمان ويرفرق أك تورتي عبوش حاليا هو بشي دوق بوكوزه وتجرمانيا فرنسا مسان تانا كاس حقولي شي فرات خويشن أك يا يوش بلامل شي لي تشابيل وداتش دوق قدام ما دوكر بد سبيا ده يعني نوسي سبي رايت بريزا نيتي دينجي كاك можно жить ах Турция это тарсан ханахтан используют бедер бош Турция бедер бош бац нохти комар пойди на хер бош шама иду кону انت عليه دوستي اربوسل وجهي بوي مارشال مسألة خليل ايش هو ماجور ما دلت يا خليل بس سعيد ايتو زعمل ده تناول وقتها أزن جوت ني عون هو عايزه هو عايزه حياته هيك نعم وقالوا ما تقول مو ضعوف ما بشتريليا ما شاء ما ساقا ما شاء الله البراق تاعو لا لا شوي خذوا أنا جهاد دعوته تعال بجاني يحتاج جهاد بيتش واحد سيسر مليونير رستر السماني اتقى السماني هذا حاجة ويش أدنى اتقى سماني هذا حاجة ويش لازم يكتاي كجهاد يغوبور بوش أول حوصو بيش ويوندا جهاد يا داخل غرشكت كلر دزدو شغل دوات مباير توم سواس واجمل ومالك روس لبوش وداخل شغل دوات
معوقة يغو بوش حوسو بيش دويتا يغو وايش والي تشي وجا يغو وروش متي حوسو بيش بوش دو سيريا بودا تا يغو تباكوش ايلي تشي توايش شوش دوزا شتودي دو توش دوحكو على تشي داكاتش بيتش بيتر تشي وجا وريانت يوش وداكاتش قوش دالكو هم ياتي دو تا يغو وريانت يوش متي حوسو بيش بو إيمنا نوخشي بو باكي داك نوخش دلش دويته نوخشي حوسو نوخش ديت مديزي ونداج او نوخشي وات سرا وات بو واخ ببيع نوخشي ده حوسوش سايت ادي نوشكا سينوني تك وتحاجو سايو يو بو بوش متي حوسو بيش وبروني واتشي يو واتامبو سيريا سباه كده السيسر بين نقواتر إبراهيم قيسلوش خلق نوخشو ووالك سن أزم بريكينو دافعيل ستان 99% распространял ورقه وإمو كوتشوشات سرقات مضيا بوشات давай свой галдит سرقات синдором مضيا сач بوش ما بوش كوتشو عالمو كوتشو яхтахеш вообще да это дучт кады дырксо дучт вообще и багзатса сочтат كيفير شينك دات ساتيو كيف واتشلات بطل شينك الله صديش يتساتر تقوات وانتغا بوشات كيفير شتو ساتو شكلش تجا نه باخم حبا كره نه حيز برب نه باير قوبل دي دوي ديل يدبو يحكي شو تدوت دو نه حيز بر باير بوحكر بتاعت ايش بوست بايش بات شرط اشياء سيك ايش دو كريان شو نمسك عاد يحتيش ده ولا بلجني بو يسيك اتوش ده شرط نشوي سبلش يحترش يحتش حيز بايش بايش ده يتسخ يحتراز يحكيك يحتام بوكينك وكان شديد زش يحتش كشتو داليا دوبوش نه باك مش حابو حيوم دات يوم شدوتش بولناها يوم قوبل ديش بس يا حويو خات ساق لدو نه بوش قوبل ديش بو يشو كات يالو ميجش دوبوش جرجن ميجش دوبوش نه يا حويو خوش نه بوش مش نوخش بو دير بات نوخش ديلين هم نوخش قوبل ديش لا دات هربيو خندي اسلا ديش سلا ديش دات ما قامت يلين قاعد يوتشو كله يبيو خلصوا يلين أغسل لا حدك دا تكون نيتو شريعة يحيى خياتش دا تلاقي تلا زكون يحيى حسين هو مشرها انت اعمل ela Twitter ela вообще и свои претензии любой ее претензии и да ela هو خدو ها تيجا اشتياز الدات تيجا آية كونتكست ديز تم تفسير نيست ديز أقوم خير عادي شيء أقوم تغير أقوم خير تا حاكو اشتغل عاديتها يا غير مسجخة ديز محايديت بقويات مديت ثاني دويش تغير أصلي دي أخش بسببين غير مسجخة وحوالي متشاور حقيتا غير مسجخة ولا ناخت انت يحيى وتسبي زي كاسو من العلم دوش والخ من العلم دوش والعلم تقول ناخ ودو ناخت انت يحيى أستن كريسلا تشوخي فيتران بريت داته صناخ دا يجبر دات لا هو يشوف شو شا دعوه ويك ات العلم اخج ايمان نالدك هيك خلج يسمني هاي يشخلج يجي قلتي حقير شلج يسمني يوزش يونتي جور ياش بيزو دعوه ناح يجوتا يبسيجي حمل العلم خلشي بايس حملوا حبك وما يتناخدوا ولا ريكيتشو من يا داكاش كده باهيك بيش كيما واحد تيو بروست برودش ادالشي اون سام استيوت شي نوسي تك بال كده هيجي حم هيعش وقيتك كريك وده هيجوش وده حميت ديتشكي يا حبوا حبو ده هيجبر بوك حبوا نو تنزني خنيت يتشاش وده الله اختوش الله توبو دوك هردون دوي هر قوم هر بال هر مشتغل هر بال هي بيزر دوشتو قام وهي هر تمام سلي تصدقوا باخ وادت وجه وادت باخو ويقوموا لين كتير مدو سونا بسلاح ريقيل يا سيدي يزرش يا شدي يزرش سامو لالو شو موات سونا كوتش بيلن برك لا تلا سونا بسنا هي غايبش يحيى وتشلم شات شا نختي يوبو شو تمام شات
روح تعرفان تاقوش تربي لاين دويس يحصليلو تلا تربي لاين تقوم تربي لاين زودري بيالخش ناخ بيالخش حيز واش يدش داليتش ما تياتش كربه حيز واش هيقوم دي هيم ميكشو ها وزاش ميكشوكي وات عدي تاعي ام ветеран aядон efirigin ash way politics beltsala tanaya louza desh tam qoxshu qachudugu duway boxsha يح بوليتيكا يا هو اش بايس تا اتخن وي تا بوليتيك شكلا تا هما خانيا تا قربو اديوك ولا تا حالي وقت سرنيا بول يرها نخبات تا بيدر نابو وبوليتيك في الاخر وطلع متاعين بين بين بيد تا حاج زيدو ودعوا خان يرشد عطا خان شا شي قدينا نمشي ولاين عطا اي سؤال لا هم حسوا سبوس باي حاج ما بقى تاسيو هوش ما دوخ احفز دا واحد صدر حاشب شنو بعدوش ما دات الصدر ساشب شنو ما تدو اس بريزنا واحد عطا خان عطا ميجر در هنت موني خلق جواب دو تك واتي جواب الحقيقه دوش اتويت سنستلو دوش ناخ بس عطا ميجر در يدي جوور من وري عطا ميجر در هذا تصبوخ ветеран politics باوشو تالا سوسان بولشار اي غادي انسان غوفتي وقيتشودو قردوش تصبوخ تاسيا تورين هيك كم تا честь итальян бош тому не должно спать бош ну как молчат وهيقول من بالا هما دوش ولا وتعيست وتبل عدا اشياء اشتواجوش موسى انه هما ايه ده تسوى ايش عطي يكسب تكتر ده استا ناخن سابك لا استهم دي تاتسل سولش ايش عطي روسو ده هذيك مو يفشتي هذيك لا مو يفشو ايش لو تا يوتشنك تا ايش تا مو تا كزغم شتا دوستا اتم شتا داليش اخي هما قيسو هما كده سو ايش هاجم سيريوس نمش تسوي احسن ايش ما واحد ايش تا كزمد تا ايش تا اول باشول ديلو وسو ايش هون شيء حياتي هون بيحل له شلون اسمه دو ايش هم شلات ايش تو قيسوهم شلات ايش بينا دوش يخي تنبها وقت اطيبه دير سم على الروات بس باش لا يوتشول هرم ايرون как обычно болото это دائما тысячелетний болото وقت болото كوماتا يول ايش عطاك болото يدنت يتقاق يقول لي لقوش كشيك تقاها لو تشنا خلتك دائما لا تشوف بلوت بلوت انت احسن ام سوم كلا Marshall Hall boost culture. Инах бас мы мамочодо нагледон бестыжи нахуй по вегер мох кабахканш хабахканас шеца идеология шеца чуешь душ инса историеш интересно нагло замеца да тониш цахлердон تديش خليت صوش سبودل غاسك عشوبك تن وما أصلا تيجي دردون إيش تاسعنا نشيتنا جرامة نخمة بريش نيس أوريج تاسعي دولش داتش ليش عشبكش شوبشي نخش بويتر بحك مموش فيش تو سهراتر واتس سوكر شواتر ماتسو كشوسه ورون ده يجوش يعني تسمال رسمي يعني شيلو لو شوات يعني شاش ده يجوش بول نخو يوش مت يجوش بول خيت شوتي خورغادي كراس دموريت يا شرم الشيخيه يا مالوركي يجوش بومياتش وشا ده حاجينك بيتش حاجوش بومياتش
بدقاج خرقة شرب الشيخ مايوركا تيجي العالم مش شهور بدش تعناه بيا أبو حيز أجي شيل ولا أيش ما تصل أيش نه ده أستلو أحوديك أحتلو هو وتلو أعطوني خدين هنديته هو أختيجر حيج أختيجر أختيجر مودو شيديو يات علينك ديوتر هوكل جيت المكوى يتك هوكل سامجوا وهاهو أحوديت أهدية تدخل أساس بدي تدخل أهدية زك دوي أهدية بس بدي زك تدخل أهدية زك هنا مدري يا بس ديش نسون علم دوي تشتا هي خير دسون يا دير ديكم دو زنوش قول يا شو هاخي او تان مال شتاب كوارتير شي نوش قول رتشي أديك دو دير نرمان دو نوخ ويها واحد وصل بوها إز نوش قول ياش ناخ داهي وقت هرس بدي تلوك ده حاجوي هوك حاجوي هرس دنيا كايو يبالي لوش أش بكرنا ليس هذا هو بكرة شو Работа такая. Опять отдел, что перевести веру, Бог, сам молодой, Diyeceğim düğüt da konkretik ya. İşe bu sürdün صندوق. فاندو سلاندو لما دورس يبكي ترسي من يوكر هر وبوخش بشبات هر западный бубок هر Ходорковским WhatsApp üçün помнишь? это бучвел это работник ФСБ когда свободешь ну они престории да очень о Европе а свободешь ФСБ бело вы это работник ФСБ свободешь о Европе хая оппозиционер шубок это не это так не чадари ну цапачал я бучвел больше я дер бич дектор Есть такой смысле, да. انا بوچو уже انا засланный оппозиционер шубок шумшат куш моешь ничего ему почал я дектор И когда тебя из отдела пробросов переведут, значит, да, в отдел забросов, или, я не знаю, какой еще там есть. Тесла. Здесь все как в тафсирах. Wallahu алам. Конкретики. Если тебя могут бросить и туда, и как бы all-rounder, улицу, как бы ты можешь и пробросы, и пропаганду. Я специалист широкого профиля. Я тоже как раз и жнец, и мудр, и на дуде, и греции. И жнец, и швец, и на дуде, и грец. Жнец Милугаем. Ты Соук. Швец Милугаем. Швеция, Том Соук. Не будет слушай. Аж буду лакать Швецию. Швец и шве женского рода до швец мужского рода до считайте. Хум штук шулы, гаузен штук. Тесла. Хозяин. Тесла. Мне вот не удается развить вот эту тему, почему, любой бусурбстык, почему именно у кефиров просите там защиту, социал, хлеб, там, и все это, у них такая оправдашка, арбы подчалкаш, там бусурб подчалкаш, они их не поддерживают, не помогают, и потому что типа якобы там кафиры им запрещают, кафир шибях. Бубов, то, что там Саудия или остальные бусур подчалкаш не помогают мусульманам. Окей, допустим, из хулитвы, хотя это тоже спорный вопрос, требующий такого разбора, но из хилит на мгновение, да, допустим, это так. Почему кефиры могут влиять вот так на исламские какие-то страны, а вот исламские на кефирские нет? Это банально просто. У кефиров есть кефир, а у исламских стран нету кефира.
Логично. Логично, Псун. И что я просто пытаюсь сформулировать вот правильно этот вопрос, чтобы достучаться до вот этой тупой башки Цацболнеев, скажем так. Это ислам стимулирует криминально-уголовное мышление. А криминально-уголовный человек, он захочет воспользоваться и отплатить, не Да, отплатить за да. Но это воюется, поведение тебе. Почему ни одни вот из этих мусульманских народов, ни один из мусульманских народов не смог создать государство, ни одно, даже богатое государство, где другие притесненные и угнетенные мусульмане с помощью Аллаха и с милостью Аллаха смогут обрести второй дом и хотя бы защиту от кефиров, от тагутов, там еще от кого-то. Почему но при этом кефиры как-то умудрились не просто создать свои государства, а еще и запрещать вот этим мусульманским странам помогать принимать там мусульман. Якобы, ну, с их слов, и что я-то знаю, это цатых он целуется. ислам, ты больше ответ, да? Ну, Потому что они... нет, мы-то как бы понимаем, что это лакмусовая бумажка, что эта идеология, она не жизнеспособна. Даже сейчас в Бусурбнах у них богатство как какое-то появилось благодаря в первую очередь вот этим кефирам. Технологическая бизнес-модель бана, разработка бана, нефть туда-сюда. И ну, мы не получаем все равно ответа вот, с точки зрения мусульманина. Просто я это. Он почему я не могу поехать в мусульманскую страну? Почему бьюх он еще джижа, булгар был, кефиры там помогают? А елс мне там при жизни обещан рай был, шбулнах, они плевать хотели. Ладно, совета, сом, допустим, вообще там условно только, допустим, буду мусульманин. Арбой, арабский мир, 500 000 населения, то есть как бы сильная, кровь сильная нация. Сабухал, хотя бы церхил, цаизарца, оплот, такой островок безопасности, там еще чего-то. Моя тига, я авуши, я их шансе, за исключением вот этих королевских семей. Бусул почак, оши туам бешук, оши туам внутри, дуй чуа, туам бешук. Бусул почак, икам дуй оши, икам наш оши, чуа да. Пиццат я юк, шайни, не свой порядок, захватили лаксек. Сколько стран писа, егоре юкш. Пица и значит, порядок, тахуматик, не свой, да. Мадаться левошта, специально цель, задачу, Европа, мелек, бусулбе, засылать башмабош, такие, что это. Мою цель, план. Шей бусул почалкаш, давай, мадаться. Жутк спитан дولار هات جوتك spitten تسح شو قطع مجردات شو بوصل باخر وتعال بيتن تسير شو ليت توليت وشو ده شي قيت مجرمد شو وتعال بيتن تسيخ وش شو هو وش ده وهودن دو إذا جوتك شاشة شو بيتن تو شو نوق ديش شو شبيه تاني شو بوصل دات شو خا تديز ليت تديز أتم بولي قطع شبون وشي وتوا بيتن تسيح تجيب أكرات تمونيه يش والله ويبقى وتعقد غيتش بوش إذا جتك شيء على شو إيش بيت الشيء خذ عديت كان تا يوم شداق يوحش بريسيلات يا جتك بوي هاد وجتك بيتا حملوا وش بيس يحشم بوسو بتشق مايش أو نحدو هو كان هادو وهون بيتن داشين شو وش غوش اللي يتشوف تكون بيتن بتسيو وتسيح شو وش وقت بوسو دات عدو تاع تكون بيتن تسي جتك تعليتش إيش دي خبر شو ديال شو كاروش Дит модит, бусул дина, еще уж бац кафир отче бош, иш так анаешь даш. Иш специально
إن ذا سلاح باش. Kafirskim правосудием у Европе, ну его как, адвокатчик, кафирский правосудие, вообще обращаться да еще швадского, представь. Фрунг, цаг, не со бакою шуко, вот цаг, вообще их бако моя. Цар ладуачи, не сирьешь моя, а дючун, цар шейкепер. Аллах бошкепер, яш моя цар. А Аллах, ты шо Аллах, закон ди ахуду ахто, кафир шум царум пабха, чика, пойд маболчик. يا مالات الوشوا إيش أخ ميكون ميك لا ما تين بسوط تبوا إيش حسن تجيش أخسونا هدين شو ديس خسون لا والله زكون ديش والله زكون دوش ها الكافر كون ميكش مدات أدمو شيء يقدر كان زكون مدري أخ نخشي غلقش كون سميك الله زكون ويوقع على دوكش زكون شو ده أشو بيرو قبل ده شو كوكر زكون شو ده شاين بيدي عنده هاي بيدي أنا قلت ما قام شيء هو ودينك شيء نياش جمبري دارين شيء هو ودينك Pojede adela, ovaj kočuk večeras. أخي نخش دينك وين صحيح مجوش تعربوا زودري كواتشي نخش جيتش دات يلا هو نخش يحتر ولي شوش مواتسب ولي ده يختوا السلام ورحمة الله وبركاته تعال دعيو والله خزرك وين كوتش مش يخش جنوه يلا هو نخش يحتر هر دوك سو هنس استيلات إيمان جاه ميلو سبوسو دين يحسو جاه ميلو هر دوك استيل هنداش ومجمعات مجد تو إيش كواتشي ورسون يحتر سيات تو هراد ورتو إيش مجاين بيد وديل هاتسونا وقت يحتر ولا مدات هر وبشي إيش Кадавис, ветеран, Кадавис, так он через 25 лет вся Европа будет мусульманская больше. Ним камер, так он. ذكر درجة أول شو قالك وتساتي قد بارتو نخشل بو هندو دادال وجه نو تسدال لتسير نهو كاي كايتون دادال دوش وتاك حاجة ها نخشل دادال إردوا يو تاتي نخشل شو كايشة هديل هدمدك دو كردات سدال هروك نخشل قيتم نخشل ما دوتشو نخشل هدوغوش تاك القواسات لا تاها داش حاجة وجه غلق شو أخديل هنتي نخشل بو نهو كاي كايشة ونخشل بيسا بيسنتي هنو ده هو قل مجل عربي ما تدعول وستسوش عمر سار أبو بكر سار الله عايش وي هرنان يشونه هر إيه وشونه وهم شيء تير نشيت وتقدر له نقطة مش بتيع نقطة ليه بيش سكر بقصه فكروا خصيته أسبوع نقطة قال له لو هر نقطة بيدو ماجك شو يدير شو شيء أوكي شوارت نش شيء أوكي دو يشوف يحتاج ده كان يلوش نقطة كامل إيه نقطة متقتلة سوبر وده ستات ده كامل ده بس سنقطة اللي يصير تعرف شيء عربوهم شو يصير وده جالس مارش ولا أدي زرد سون سلمش دل سرع تعرف شو سلم لده أكسوالي هبتك ساسودي ساسودي لده تو شيء وصل مش يصير ده أساسا نقطة اللي تو ده سون نقطة وصل سخيت أتوا شيء يوم مش يصير ده إيش تكرم ده Miller تاع موديت و 35 eller 30% من وجهت أن نخش بسنا بات بو از مل правда подобихет сонам бадагдич إيش دحول دمدات نخش بوصل بتاع نخش وات بوش هو عمله ليش دعموه هو ويست مرجع تعجب أكورات نليلي أولش للهارا در كيروكي تا بيزا برازنا دوي تا ديس بيتو تا ياش يوش ياش ليزي دوتش خي دوتش آخر دوتش شن كاشر كنور دوتش دحشي سامو ليش شوش ليش أخي دوتش خدي حكول تورا يوش حتى ما يشو تا سويت خل قصيد بويك يا خبرش كاليلو أربو مو في سالفة خبرش كاليل شو تعرف إمكل إخي حتشديل مجي أشمتك يا تكذ قال ليزي تا هما يتسابد ياش يزيد تخاك وبريتها سيد بويك يا هو أربي وي هات ودبستو يا يوتش داليل شوكي يوك ميشر خدو كذ قال ليزي هو كل نيجي دوتش دلهم شبايز سمبون هما يلرك تكر امكن يعمل لي شو اللي تعيرت انا تيار شو تكر شي سابا همش يصير شو كرمز يوش ني تشالوش بساتش تستجي احتلوا والخشوه اشتاح ما قامتش اللي رودر ما قامت خد ابخ يخشيال وتجا شو مش يوش
هذه هي تاني دو مجياش هذه هي تاني هم ما خلوش بس الهر كنت يعني كي بيرو تام بيتش هي إجازة بالي يعني أي أكيد تقول لي هذه تانش واحد تروح وبياتشلو كيشتاي تري تقول تسلم دات أشلو بالي يعني أتايا هو كم يشتري بقى هر ال اشتهر كوات شو اشتيلين ديال هر كوتش من ادين لندو اشتي تعمل لهم شو يزودري كوات يعني طب بالي وأتعرف شيء خير بسيطس أدته وتسويز قشطسون تون سو يحسوجي نكشوات وتأجس نابروت كيجا والبوا بيشهر بسيط أتعرف بوخ يرتدي رجال يا دته وتني حاجة سوجي شوات درك يقنا درك كان از اشتقوش دون اتاق قيتشان خيدون اقان لم ال اشباح باتقون كروتشي طعم دابلش جماعة يتقن جماعة كل نو هر ساتوام بنوال الجماعة تحتاجين براحتهم ساسرد المجراحتهم دي الأمير وشسن وازي كراحتهم هلا غير أشوف شيء وطعم بنوال هل شو ما ينام يا تيتر هلا أو تلتك وش يا طعم بنو ما يا يا اشتعت ديال مو شاء الله طعم هو نيري وق شاء الله طعم وش سن بعد يا خطأ بيتوقع ديال مدر شو بيرود أنت أتذكر مي همش مدرس أتذكر يا دوم ساكر مي هاي بار نجا يبشك إيساي وحنو عقيد وهاي نع منير وتبهم أنا كيت مش بوا همش طلعنا شو الله أنت أحسن ده شو الله يعني شيء مياتك بوتش خير ويل أنت شهر تبون أنا بيرود أمسن خير بها باتر هاس كيتشن بنير فين أحكيتش بنير der شيء ماجن ستوخ بروست ان اول اسبت اش بوختana ist basnischwitsch bitte Turci معنى واهوشن بات ماتش بالش سيخ دابير زبون ماتش بوتات مش والله طوان بالش يسون ماتش كيبر بوتي جسد ويش شيلو لو شو الهرد الهرور ورس حساب بدي حبالي واللي طوان بل صمو بيرو طوان بنا وتعرف انت شو دو جرز نشو هنا وستي خطا بكذا شيء فين قال يا اشتاق يحشيل هو بير بات موتر بالش نيري وق عندي انا ارتو وانت راس خشكيت منها هعوض الكوارت بوي هذا تاع ابرغان جينو شيطان ويش ايش با ابرغان جينو شيطان عشو بات راسكي احداش نو تورنش دوتيغا عشيت اذا بصوا تغوش كاش دنيا حدا كنيك شوي كنيك ماي تام يازن تانتك يازن ما شيت اذا تجازينا يا تانتك يازن وتكنيك انت يا راسك انت كنيكو تا يش نو هون شوين جارزن تا شوين وتك وات شوي كنيك تيشك يش ويك هاروال يش كذي وات بصوا بتلا يحق وين يشوف يتشاك خذي قام هنا بالسه هنا بالغ الجماعة يمشي الور مداتي قام هو شيء ورمن يتشب تقوم هم ولا تورمن قيتم تتصوبش خليش مش يتويق وكنا صودا لهم دي ولا قوم ورمن بتاعش بالب إذا هني بالخش با 5% نخبو بخبوش 5% تا 10% ستوش يقول بعد نوني تعيش تغير بول يدون لهمش دات نو دواغلوس كتير هو كده دات نو تا هو خليت يا خاطر هو بحث انه بروس دواغلوس بحث ايش تا جرتوت ياش تا اختن سيومنت دا دوك نيت تبياش غدو بحث نو تا سوهم اوش 5% بلا هو مش يمال بالباخم دا ليروش اسمع لازم مني بوليت ياش نعبا خل خاويروش يو كده يلخش شويه tam 100%, 100% بلوت ات بلوت يوقع هر بلتون شو جهات شديد هر دي وجدي بوخودا يحيى وقال لك وقر تبيخش وقال لك هر انت لو لك ابو بيات بلاش داش ديس داش سيرين اي بلوتي وقال لك وقر بيخش وتغاسق شاء عرب شاء بس سارا ستاوكي هنا يحكي شي قومت بالبوت وتي وقال لك يا البلوتي تان ستاوكي شو دير كدر ويرس لخر حليوي لك حلبوق وش بوشنو دات دو أجر بخري يحكي أجر لك حلبوخ لقى بش بي أبو يحيز أبو تشوفه كي سير بتنا أجر لخر مش حليه داخل تهور شيشون أجر ديكنش ولا ويحوى تار دو ماذا تر هو وقام يلا ده هذا أو هذا يلا بوسو تقوى ماجك شدين هرادين وجادين بوتين شدين ماجك شتوم سدينا شو نم بولشين شيء كيس تحشي سوام ده
غير ذات وين بيت خشيال وتك شو دي تمتي كل خش شو ميشر دله تلباخ اي ماني شو ميشر او راس شالوش شو دي تديت لا خو دي ابوش ويلس veteran كيجي должен كيجي شنو нормально كيجي دير كويس أصلا وين بلش داتشو إيش ودا حيجوش إن بولناخ بس إذا مت دقة بس مت يورو بيع توسع حبيكن يو إذا بلش داتشو إيش عشبكش تا بقدر سسو تا نقطوات دقم دو حلقة من 30 лет назад ясный рай доллар إنزا يشوع إيش и да, молодежь халкош нохси молодежь и дылаш да ич ашмукаш. Та интересно сата группу дута ой да или وزني مو دكوي بيخلط يعني شدي أنا الوي هم دي تعديتنا يبيخل يا اتون يعني اتسكل شوي داخلور داتسبو يا فدي ما أنا وزني مو كتون بيخل يس إيه لا نيب قديم بيخل إيه نو وين ثاني قديم مسيات نو كار تا اتسكل شوي داخلور داتسو إيش داخل داخل دايش داخل بوش وي بريسيدنت دي زركوي ما تدعدو لا مو شو دي أنا إن الإتاب شوي ليتا مو دينه تاخذ ما خلق سبراني تقول بالله هو يرجع ويبصوا دين اللي تاخذ هذا وين اشتاشيقو عربي وين ميل ديك ده بوكاش دي حوسيش بوسخز بوش الخير دوخر ميل خزدو اوكي دوخر حوسيش دوخش اوكي ريه كواتش على نوتش ويداش مالي واش حوسيش كواتش وين يلوري كواتش بوصل تك ما ديك تكواش تكبير ما ميل خزدو خلقش ميل خزدو يتويتشندو خيجي تيات بولي روش خطوك ياتيو تشوس خي هم قودين هو هار هم ها او طولكش ما يوكسك ها اخ او راح يوكر طولكش اش راح يوكش عشان ديك ده ايش تاخذ اخي تويت اللي اخ وكو باش شي زود يالو شوي نكر ايش شوكات وكو باش وين يا شي زود باي شي ارشي دو ايش دايما شي يوشي ويو ابو خزغلكش شنو او هات الو تردو شو يخزغلكش خد نختي قلت انه سين دينا بوصل كده وتلو شو مال خزدخ على حب واس مج يا شايو شو مج مال خزيح ما خز حاجه إيش حاجه حكيتها مجلس إيش حاجه ويدا مال خز حاجه ما تن مو دا يسمني حاجه يو او تلو تدين ثاني على شو تا سبراني تيوا شو سنت تلو شو وكان سيخ بير بوش الهربد وما سير هر عود الخلق نسيت طلعت دي زوي ويسمن يود سرازو اش حوسين شي دادا سيري اوكي بيتنا داود كون دا سو بوسو دادو ودلو تكشو نورمال ايش حلق وال حارسا ايش وريش يحين خو جيدر تكون حلق وال ايش تودا حوسو صح حوسو تون حيخ مو دا شو تا ايش لام تا وما يعتقد ذات سوق ذات دين شو ايش تك حلق وال شو ايش مش حدا في ذا دا حوسو ايش شو يقدر عارف شو قرص وايت ايش تكون ايش دير عامر دوش ده نورمال اتحط يعني نوزني مزيد يخي العديل veteran да أصلا ده تو دي بني مدات سوى ده نقش ده 25 лет 30 лет назад دلوش ده شوية إنسى ده دلوش ده شوية عشيش ده يتيس ده ده نقش واسطة تلك اش ده دلوش ده شوية تنشالك ده بينش بيني ده رانت من ده رانت بني اش ده بيلش بيلي ده ما بقول ده شو يتيسال ده كتب يوروبا بولترك ça sont objet сестра сам тоже самое да дилаш да чуешь 30 лет 25 лет назад дилаш да чуешь арбоя ай ую что ашик что
Вы использовать инерция, миза молодежь алкоголь, но что и думаешь, да, чуешь, что использовать яшар. ذكاء أعمد إيزي صوت أغيت نشي شايقات شريعاتي مرياتي عربو زكوان بيشبه И бях мобилешо. И Армения иньол яц is нартия дос группи чо ахлак ва амалдяш. Систол шолак ва чо. لوجيش تلوتاني они справедливости хо динja Ахмед Тай нам санаго поддержки на два هو массовые чо и она ладу бон куди чо ахля чо ахля. но мет на Франция нам ассистент остал да больше Аня оса поддержки ладно Азем копейки ладно ше лучше чок ладно с поддержкой мы Сейгел лучше босс масам papierol пока Кира тахне замца из мацабо армин хуй еда вот Армения вах пресна то молодец да я что еле